estamos preparados em casa, Senhor? I greet you this morning Mita saludavo ao mainta. in the wonderful name of Jesus. Em nome maravilhoso de Jesus. Oh, give thanks unto the Lord, Dou um agradecimento na Senhor. for He is good, Isso é bom. and His mercies endures forever. E sua misericórdia dura para sempre. I would look unto the hills, Miluwag neserunan. from whence cometh my help. De onde me ajuda também. My help come from the Lord, Me ajuda também de Senhor, who make heaven and earth. que a crea cielo e terra. Let us all stand, please. Láganos turlanta para, por favor. We give reverence to the Holy Spirit this morning. Nos dá uma reverência no Espírito Santo ao We mainta. honor the King of Kings this morning Nos dá honra e Rei de reina ao and the mainta. Lord of Lords. E Senhor de Senhor. Heavenly Father, Tata Celestial. we come before the throne this morning Nos tabing dilante do trono ao to mainta. thank you Padunabo for danki. your goodness and your mercy. Pa bo bondade e pa bo And your misericórdia. grace is sufficient. E bo gracia ta Asking you suficiente. this morning, Nos ta pedibo ao mainta. take control of this service. Toma controle de serviço. Cover this place under the blood this morning. Cubri o lugar aqui bao de bo sangue ao mainta. Release the angel of the Lord to encamp around this place. Comandai ángel de Senhor para campo alrededor de nós em lugar Thank you aqui. this morning. We thank you this morning. Nos chamamos danki ao For the mainta. wind of revival continues. Que o viento de avivamento prossigue. Let the fire of the Holy Ghost Lage candela de Espírito Santo. continue to consume Sigue consumir everything that is not like unto thee. tudo lo qual não está agradável. We declare this morning, Nos declara ao it is mainta. not by might, not by power, E não está para meio de poder, nem para meio de but it's by força, the pero Spirit está of the living para meio de God. Espírito Santo. And we come into the house this E morning nós também em casa ao to mainta. worship the Lord Para adorar Senhor in spirit and in em truth. espírito e verdade. We thank you this morning for life. Nos chamamos danke ao mainta para thank you for vida. peace. Nos chamamos danke para We paz. thank you for hope. Para esperança. We thank you for your servants this morning. Nos agradecemos para o siervo ao To mainta. minister your word today, Lord. Ku abo lagalos palavra riba ao mainta. Ku e por ministrar a palavra ao mainta. A word of rhema, Palavra de rema, word of hope, palavra de esperança, bringing deliverance, trazendo liberação, bringing healing, sanação, bringing hope esperança and e salvation. salvação. We thank you this morning, Nos Father. chamamos danke ao Whatever we mainta. bind on earth, Lo que nos mara a ribatera, it is bound in heaven. está amarrado em cielo. Whatever we loose on earth Lo que nos lagalos a ribatera, is loosed in heaven. está lost em cielo. Holy Father, Tata Santo, take your rightful place. toma bo lugar. Holy Spirit, Espírito let your Santo, Shekinah glory come down this laga bo morning. glória siya kay na bing abaw ao Let the mainta. anointing Laga e unsyong, break every yoke this morning fibra turyugo ao and mainta. set every captive free. Ihasi turas nandeng cautivo liber. Let no one go out the same, Kunyong hende lo bay kas but their life will be Pero transformed. nang vida lo guardo Lord, transformado. renew our minds this morning. Señor, renovanos mente ao Open mainta. our hearts, Abre-nos coração, open our minds abre-nos mente to receive from God this para morning. receber de Deus ao Because the mainta. anointing Pa sobra é unsyong. is in this house. Sa ting lugar aqui. But yield yourself this morning Pero inclinabo mes ao under the mainta. anointing Paudi é unsyong. and say to the Lord this morning, Ipisa na Senhor ao Abba, mainta. Father. Abba, Tata. it's not my will, E não tam mi but let voluntad. your will be done this Pero morning. laga bo voluntad wa And your dohasi ao plans and mainta. purpose Ibo plan e propósito established in this house. estabelecido em casa. We declare this morning Nos está declarado em a mainta. glorious Sunday. Dia domingo glorioso. And the people of God, E o pueblo de Deus lift up your hands alça a mão and worship the King this e morning. adorar o rei ao Worship mainta. the King. Adorar o rei. At the name of Jesus, No nome de Jesus. every knee shall bow, Tur rodilla lo dobla. every tongue shall confess Tur lenga lo that confessa. Jesus. People of God, Pueblo de Dios. be blessed Sea and bendicionado. worship the E King adorar o rei. in Jesus' En name. el nombre de Amen. Jesús. Amén y amén. Aleluya. Bom dia, Romana precioso. Good morning, brothers. Salmo que me tengo para compartir con vos ahorita, Salmo 33. The psalm that I want to share with you today is Psalm 33. Alabanza a nuestro Creador. Praise
unto the Lord. Nos alesa de nombre di Tata, Iu y Espíritu We read Santo. it in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Canta con alegría na Señor. O poso justo nan. Alabanza ta paz paesum cuta recto. Do un agradecimiento na Señor, culirio. Canta alabanza na ye, cu arpa de 10 cuerdas. Canta un cantica novo na ye. Toca bonita, cu grito de alegría. Pasó obra y palabra del Señor ta verdadero. Y tu su obra ta jacita en fieldad. Esta estima justicia y juicio. Y mundo ta lleno de misericordia del Señor. Dor de palabra del Señor es cielo nan aguardo traja. Y dor de rocea de su boca genter nan ejército. Esta junta agua nan lama manera dan. Esta pone profundidad nan den depósito nan. Laga genter tera teme Señor. Laga tu habitante del mundo para cu temor su dilante. Pasobra e la papia y asina tabata. El aduna ordo y ese abina existencia. Señor, ta hace consejo de nacionan vira nada. Esta desbarata planan de pueblo nan. El consejo del Señor ta permanecer para siempre. El plana de su corazón ta de generación para generación. Bendicionar ta en nación con su Dios ta Señor. El pueblo que él escoge para su propia herencia. Señor ta mira por el cielo. Esta observa tu reyunan de gente. Por de su lugar de viva, esta mira ribatur e habitante nan de tierra. Esta forma corazón de nantur. Y esta comprende turnan obra nan. Rey no da guardo salvar para medio de un ejército poderoso. Un guerrero no da guardo librar para medio de hope y fuerza. Un caballo da esperanza falso para ganar victoria. Tampoco no te libra ningún gente por su fuerza enorme. Ata, el huevo del Señor te ribasnan que te teme. Ribasnan que te espera de riba su misericordia. Para libranan alma por de muerto. Y para tener una vida de tiempo de hambre. Nos alma te espera arriba, Señor. Esta nos ayudanza y nos escudo. Pa sobra nos corazón te regocijada en ye. Pa sobra nos confian en su nombre santo. Laga por misericordia que de arriba nos, oh Señor. Mescos que nos te espera de en bo. Aleluya. Aleluya. Alaba su nombre santo. Amén. ¿Quién está contento? Ave Mainta. Who is happy this morning? Ave nos te regocija. Today we are rejoicing Pa sobra nos saco es un. Que Cristo hace liber. because we know the one that God has set free Está liber de verdad. is Amén. free indeed. Romansi, ave vos saco Cristo así bon liber. If you know that the Lord has set you free, Baila, danza, adora. dance, sing, worship. Amén. Vampe. Let's go. Vita liber. Un día más, vampe. Salvo soy, mi alegría está en tu amor. Hoy te canto porque tú me hiciste libre en una cruz. Te exaltaré, día y noche adoraré, porque libre soy en ti. Eres todo mi vivir. Vamos las cadenas fueron rotas en su nombre. Yo he vencido, libre soy, libre soy.
The chains are loose. Pa sobre onde a presença de Deus está, Because where the presence of the Lord tá is, impossível para cada vez coisa, it's amém? impossible to remain the Hallelujah. same. Amen. Sua presença está dentro de casa, o His emainta. presence is in the house this morning. A mim não sabe que vou necessitar tá awe. Let him know what your necessity is this Mim morning. não sabe que tá. I don't know what it is, Mas como te mester dizer, but the one that you need, está dentro de casa. it's in the house. Está dentro de casa. It's in the house. Hasi bo petição ao emainta. Make your plea this morning Conocina je, amém. known to him. Aleluia. Hallelujah. Se siente su gloria en este lugar. Algo grande va a pasar. Se activa lo sobrenatural. Se siente su gloria en este lugar. Algo grande va a pasar. Se activa lo sobrenatural. Si le adoras, Él se manifestará. si lo buscas, Él se manifestará. si lo llamas, Él se manifestará. si le adoras, Él se manifestará. si lo llamas, Él se manifestará. si lo buscas, Él se manifestará.
Yahweh, Rafa, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai, se manifestará. Espíritu Santo de Dios, Holy Spirit of the Lord, é único coisa que nós temos que ter the only thing we need cativo. is you. Ya los puedo sentir, los vientos de gloria del Espíritu Santo. Ya los puedo sentir, los vientos de gloria del Espíritu Santo. Sopla desde el norte, trae tu soplo, avívanos. Sopla desde el norte, trae aliento, vivifícanos. Ya los puedo sentir, los vientos de gloria del Espíritu Santo. Lo siento, ya los puedo sentir, los vientos de gloria del Espíritu Santo. Papi, se envía más, ya los puedo sentir. Ya los puedo sentir, los vientos de gloria del Espíritu Santo. Ya los puedo sentir, los vientos de gloria del Espíritu Santo. Sopla desde el norte, trae tu soplo, avívanos. Sopla desde el norte, trae aliento, vivifícanos. Y que mi fe nunca se agote, tú me ensanchas con poder y con vientos desde el cielo me rejuveneceré. Y que mi fe nunca se agote, tú me ensanchas con poder y con vientos desde el cielo me rejuveneceré. Y que mi fe nunca se agote, tú me ensanchas con poder y con vientos desde el cielo me rejuveneceré. Y que mi fe nunca se agote, tú me ensanchas con poder y con vientos desde el cielo
me rejuveneceré y que mi fe nunca se agote. Tú me ensanchas con poder y con vientos desde el cielo me rejuveneceré y que mi fe nunca se agote. Tú me ensanchas con poder y con vientos desde el cielo me rejuveneceré y que mi fe nunca se agote. Tú me ensanchas con poder y con vientos desde el cielo me rejuveneceré. Espíritu Santo de Dios, Espíritu Santo de Dios, Holy Spirit of the Lord, Espíritu Santo de Holy Dios, Spirit of the Lord, Espíritu Santo. Holy Spirit of the Lord. La presencia del Señor está en casa. His presence is in the house. Abre a boca e adore. Open your mouth and Se vou por worship papia de Him. lenga, papia de lenga. If you can go Não in queda tongues, quieto em presença do Senhor. just worship in tongues. Vem a mim, Espírito Santo. Solamente por presencia, por sacia mi sed. Viento de Espíritu, llena boa iglesia. Está nella boa gloria, vem e mostra boa poder. Viva a mim, Espírito Santo. Solamente por presencia, por sacia mi sed. Viento de Espíritu, llena boa iglesia. Mostra nella boa gloria, vem e mostra boa poder. Vem a mim, Espírito Santo. Solamente por presencia, por sacia mi sed. Viento de Espíritu, llena boa iglesia. Nos está nella boa gloria, vem e mostra boa poder. Vem a mim, Espírito Santo. Solamente por presencia, por sacia mi sed. Viento de Espíritu, llena boa iglesia. Nos está nella boa gloria, vem e mostra boa poder. Viva a mim, Espírito Santo. Solamente por presencia, por sacia mi sed. Viento de Espíritu, llena boa iglesia. Nos está nella boa gloria, vem e mostra boa poder. Bon dia, Rumanang. Good morning, brethren. Welcome, brothers and sisters. Bumbini Rumanan. Welcome to our first time. Bumbini na nos prome Persona nang, nos na first persona time ng comers. kabim pa prome biyaha. Please raise up your hand so we can welcome you Por properly. favor, lan tapumanan pa nos por dun na You are yamabo first bombini. Turis nang kuta pa prome biyaha de kas. Inang bombini. We want to welcome those online also. Tambe is nang kuta online nos kerdo na buso bombini.
And we ask you to share this live stream. E nós te pedimos para compartilhar live stream aqui. There's so many people outside there Die in this hopen- time that hopen need gente the em word fora. and that can touch them in one Como way or the other. Com mistério de palavra hoje em dia. E nós mestre compartilhar com nós. We want to encourage also our matutino, Nós which queremos is encorajar também cada de nós para nós matutino não. which is in the morning from Monday to Saturday from Kuta- 4:30 to 6. Kuta gente semana de luna para sábado de 4:30 para 6:30. And those who want to come, you're more than welcome. E turco quer bem bota mais que bom venir. If you want to come one day or you want to come every day, you're more than welcome. Se você bem luna, você bem tur dia, bota mais que bom venir. Also, we want to encourage you to follow on Wednesdays our Hour of Power and Bible lessons. Também nós quer encorajar você para você seguir nos hora de poder tur jaranção. This is from 7 p.m. to 9 p.m. Isso aqui dá de 7 para 9 da noite. Then also we would like to encourage you for our Simia 250. Também nós quer encorajar você com o projeto de Simia 250. It's in the back on your left-hand side. Eta baita delante na bomang direito. In the back, and si when you're Boati. coming in, yeah. And there's people there. There's those that can explain you more what to do, how to do it, and Também tem also gente inang e também para explicar você como pasiele e que tá. it's good to sow a seed, Tá bom para plantar semia and it will help you also eventually. e também eventualmente isso aqui lo ajudava. This is especially for the church, Isso aqui especialmente para na igreja, for the growth of the church, para o crescimento da igreja, which you are part of it. qual também tá parte de ti. Then we have some special announcements. Também nós tem algum anúncio não especial. We have the growth conference coming up, Nós tem a conferência de crescimento que está vindo. which is in September on a Tuesday the 9th. Qual também está setembro e está começando chara Tuesday on the 9th to Tuesday. webs 9. 9. Okay, from September 9th to the 15th. Está começando de setembro 9 para dia 5. If you want to bring someone that needs a special touch, if you want to invite family and friends, please do so. Se você traz uma pessoa para toque especial, se você traz família ou amigo, não, please acessar aqui. There are tickets available already, Também so, tem ticket não já disponível. so don't wait till the last minute, Mas não hora até na última, because there's only a limited amount of tickets. porque só tem candidato limitado. Then we have another good news. Também nós temos outra boa notícia. Tomorrow night, Amanhã, we'll amanhã à continue with a noite, prophetic week. nós vamos continuar com esse man profético. We'll have Pastor Silvestre again tomorrow for Nós us. temos amanhã Pastor Silvestre viaja mais. And the theme for tomorrow will be financial challenges E in o the tema para amanhã está financial reto não financeiro in this 21st century. do século 21 aqui. We really recommend it. We all are passing through times in life, and especially now that any word we can get, that we can grow with it. Nós verdadeiramente recomendar isso aqui, por causa do tempo não aqui, para por crescer nesse sentido aí. Don't miss tonight's service at 6 p.m. with Pastor Silvestre too. A noite também não perdele com Pastor Samuel, ele tem serviço 6 horas da tarde. Then I have some extra announcements. We are starting with our 101 Bible class in August. Também tem anúncio extra, nós estamos volver começar com nos 101 lesson bíblico. Yeah, this is for the newcomers also. Isso aqui está And para todos não que tá if you want to novo start a new journey in your e life. quer começar reto novo de na vida.
For information, you can contact Minister Sandra and Joel. Para informação, vou contato ministra Sandra e irmã Joel. We highly recommend for you to start with this. Nós está recomendamos isso aqui altamente. Then also, we're going to start our Bible college again. Nós também começar nosso estudo bíblico vez mais. We want to encourage you. If you had done 101, Também para it will be encorajar of, você barrasse é parte 101. it will be of really high interest for your life in church, E também tem interesse alto para a vida da igreja. for you to practice all the Bible verses in your life. Para praticar todo o versículo na bíblico da vida. You can contact me Vou contato uma Metsi anytime. qualquer tempo. Yes. And we are also looking for some people who are willing to be facilitators. Também nós estamos buscando pessoas que estão dispostas para ser facilitadora. We will have an online class for this. You could contact me or Pastor Frank. Nós vai ter lesson online e vou contato a mim ou pastor Frank. Okay. We'll be going over also to the offering now. Nós vai passar para a ofrenda. First, I want to read for you out of Luke 9:16. Promeme que lesa para bolso for de Lucas 9:16. Here we read, Jesus took the 5 loaves and 2 fish, looked up toward heaven, and blessed them. Then breaking the loaves into pieces, he kept giving the bread and fish to the disciples, so they could distribute it to the people. E ela coge 5 pães e 2 piscanas, e mirando arriba no cielo, ela bendicionanan, e a quibranan, e a donanan na discípulos para pôr delante de multitud. Giving must be blessed before it can multiply. Nos donamento, mas este word bendicionar, promete que word multiplicar. If you want God's blessing on your finances, Se porque Deus bendição riba bo finanças, não? we have to honor Him first. Nós temos que honrar e promete. When we meditate on this scripture, Ora nós meditar a escritura aqui, we are reminded of the importance nós está agora recordar a importância of looking up to heaven, para mirar no cielo, just as Jesus did, escos que Jesus mira and seeking His divine blessing. e busca sua divina bendição. God's abundance, Deus sua abundância, provision, sua provisão and ability e sua habilidade to meet our needs para cumprir com nossas necessidades, não? is so big. Tá assim na grande. Aleluia. Let me open up and continue in prayer. Lagame a oração. Lord, we thank you Kata nós está na budanki. for the gift of provision Pa e dom de provisão. that flows from your loving hands. Kuta flui de bomang nang. Amang. Just as you took the humble offerings of bread and fish, Escos ko batuma e humilde ofrenda de pão e piscano. we acknowledge that what we have to offer Nós te reconhecer que tudo o que nós temos para oferecer, may often seem small. ta mostra sina chiquito te enviaja. Help us to recognize Ajuda-nos a reconhecer that all we possess, que tudo o que nós está processar, processar. our time, Nos tempo, talent, and treasures nos talento e tesouro não. are yours. Ta divo, Senhor. And trust to us E confia nos, for your glory para a glória, and your strength, para a glória e para a fortaleza. our faith, Nos fé, to believe that with your blessings, para que por meio de boa bendição, não, our offerings can be used nos ofrenda não por usar and transformed e transformar. in blessings for many others. Em bendição não para roupa outro não.
We ask you now Nós te pedimos, Senhor, to bless whatever you all are going to give with an open heart. nós te pedimos para tudo que nós te vai donar com o coração abrir, If it's for your offering, for your Bendiciones. tithing, se dá para primícia, ofrenda, or your first fruits. ou fruta. Also, I want to tell you that if you need any Bible knowledge about the giving and the first fruit and tithing, you can always contact our pastor. He will help you with that and Também- explain it to you. Também nós te pedimos se vamos ter uma explicação over de diezmo, ofrenda e primícia, por contato nos pastor para Isaac. Thank you. Danke. Estou passa adiante, para frente. You could pass in front. Papa Moa. Tayo dos microphone. Straight. Reina Púrpura. Hallelujah. Come on, give Jesus a big applause this morning. Gloria a Dios, gloria a Dios, buenos días. Vamos a darle a Jesús un fuerte aplauso en esta mañana. Hallelujah. Yes. Fuerte, fuerte, es That para applause can be Él. better for Jesus. Aleluya. Come on. Hallelujah. So as you may have noticed, we are doing the service both in English and Spanish. Como has notado, lo estamos haciendo en inglés y español el servicio hoy. We are in a prophetic conference. Estamos en una conferencia profética. And in Aruba, we are blessed to be able to speak and understand many languages. Y en Aruba somos bendecidos de poder hablar, escribir y Glory to entender God muchos for that. idiomas. Y gloria a Dios por eso. So I'm here to make two announcements. Estoy aquí para hacer dos anuncios. The first one is those who know Sister Clemmy Alberja or Asset. She passed away yesterday. She went to be with the Lord yesterday. Para aquellos que conocen a mi mamá espiritual, Sister Clemmy. Our. Nuestra mamá espiritual, Sister Clemmy. Ella ayer se fue con el Señor. This was a shocking news for us. Eso fue una noticia muy fuerte para nosotros, We did not expect her to go so fast. porque no esperábamos que se iba así tan rápido. Even though what happened, we kept contact with her. Aunque ya lo que pasó, pasó y no estuvimos más en la iglesia, siempre hemos mantenido contacto con ella. Okay, and for those who remember, she spent some time with us in Kamakuri. Para aquellos que la recuerdan, ella pasó como 2 meses con nosotros allá en Kamakuri. And I think she even participated in one of the camps that we did at Sí. Baby Beach. También ella participó con nosotros en uno de los campamentos que hicimos allá en Baby Beach, uno de los Her primeros faith campamentos. is an example to follow, Su fe es un ejemplo de seguir, especially in times of crisis. especialmente en momentos de crisis. Whenever we celebrate our birthday, she would never forget. She would send not just a verse, but a whole personal dedication. Cuando cumplíamos años, ella nunca se olvidaba ni de los niños ni de nadie. Ella siempre mandaba, no solamente un versículo, llamaba y mandaba todo una Biblia para nosotros, pues. Yeah, she is very special. Ella era So muy especial. pray muy for the especial. family, especially those who know the family. Pray for them. Ore para la familia, especialmente los que los conoce, ore para ellos. And this just tells me that we are now the ones that have to
carry the baton and move forward and then be an example for those generations that follow us. Ahora esto me muestra que nosotros tenemos que cargar la antorcha, seguir adelante con ello y ser un ejemplo para aquellos que miran en nosotros. Okay? All right. Yesterday also, you probably, or the day before yesterday, you probably followed the news about a church in St. Nicholas that caught fire and it was completely destroyed. Anteayer quizás ustedes vieron en la noticia que hubo una iglesia que se prendió en fuego y perdieron todo. This is Pastor Claudio Cassette. Yes. Este his es el last name. pastor Claudio Gasset. He is from Guatemala, if I'm not mistaken. El pastor proviene de Guatemala, si no me equivoco. And recently we had meetings with him, with the River Church people. Recientemente tuvimos reuniones con él, con la gente de River Church. He's a pastor that knows the Teen Challenge curriculum very well. Es un pastor que conoce el currículum de Team Challenge muy bien. And he goes into the streets of St. Nicholas. We're talking about the streets where there's prostitution. He helps the addicts. He does a work that nobody likes to do. Este pastor es un pastor que va a San Nicolás, busca para sacar las prostitutas de esa vida que están viviendo. También ayuda a los adictos. Hace una obra que nadie quiere hacer. Okay, so yesterday as a church, we donated a sound system that we have in the back so he could preach today. Ayer como iglesia le hemos donado un equipo de sonido para que hoy él podría predicar en su iglesia. Bueno, Because adelante, fuera de su iglesia. when he was interviewed, he did not ask for money, he asked for prayer. Cuando lo entrevistaron, That was él his no first pidió reaction. dinero, él pidió oración. And I said, no, we need to help this man. Y yo We have- dije, no, tenemos que ayudar a esta iglesia. So we este did that. Y lo hemos hecho. Asking other people, not only locally, but also internationally, to see if they can help. Yo busqué ayuda no solamente localmente, pero también internacionalmente para ver si lo pueden ayudar. And the reason why I'm announcing this is that we want to collect a love offering for him this Y morning. el motivo por cual estoy anunciando esto es porque desde esta iglesia queremos darle una ofrenda también. Quiero recaudar una ofrenda para poder entregárselo también para su iglesia. Okay, and then we are going to monitor with him closely what else he would need. Y vamos a ver con él también qué más él necesita. Because they were sleeping in that church. Porque también esa iglesia mismo era su casa. They had ex-drug addicts with them in that church. También tenían exadictos que estaban ayudando ahí en la casa con ellos. And you know, the enemy is very, very mad at them because they're doing the work. El enemigo está muy bravo con ellos porque ellos hacen el trabajo, ¿verdad? Yes, but we know our God. Pero conocemos nuestro Dios. Despite of the crisis, he raises us back up and stronger than ever. No obstante la crisis, Él nos levanta de nuevo y hasta más fuerte todavía. When we see needs like this, we have to help. Y cuando vemos necesidades como estas, debemos de ayudar. That's why we are good Samaritans. Por eso somos buen samaritanos. So I want to call the ushers to come to the front and we Pues will quiero pray. llamar a los sugieres para que vengan adelante una vez más. And whatever God puts on your heart, Y lo make que- sure it is sacrificial and generous so we can help this man of God, his wife, and in the whole ministry. Y lo que Dios pone en tu corazón, hazlo, ponlo para poder ayudar a este hombre con su ministerio. Father, we thank you this morning. Padre, te damos gracias You en ask esta us mañana. from your word that when a brother or sister cries, we cry with them. When they celebrate, we celebrate with them. Sabemos que cuando, dice la Biblia, que cuando un hermano llora, lloramos con ellos, cuando sufre. La situación más que nosotros. That's why this morning we come together, Por eso esta mañana venimos and what we juntos, can do, we do. y lo que podemos hacer, lo hacemos. So Lord, bless us this morning as we give. Y Señor, bendíganos esta mañana mientras demos. Help us to be generous and also sacrificial, Ayúdanos a ser generosos, pero también sacrificiales. understanding that souls, they need to be reached out with the gospel. Entendiendo que las almas tienen que ser That alcanzadas this por el work cannot evangelio. stop.
que esta obra no that puede this work parar, has to continue, que esta obra tiene que and that we continuar have an opportunity y que tenemos una to oportunidad exercise our faith para ejercer nuestra fe in a situation like en this. una situación como We esta. bless Pastor Claudio and his wife, Bendecimos a We Pa- bless Pastor their Claudio y su congregation. esposa y la congregación. and we thank you that today already Y te damos gracias que they were hoy able to continue with the services pudieron seguir con su and the work servicio that you have entrusted them. y con la obra que tú les has confiado. In the powerful name of En el Jesus. nombre poderoso de Jesús. Thank you again, Lord. Gracias una Amen vez and más. amen. You Amén can y come amén. and give unto the Lord Pueden venir y dar al for Señor this important cause. para esta causa tan importante. Glory to God. Gloria a Dios. Yes. Thank you. All right, so let's give Jesus a big applause for Pues vamos what a is darle a happening. Jesús un aplauso grande por lo que está pasando. So far, the prophetic conference has been a powerful one. Hasta aquí la conferencia profética ha sido poderosa. We just received this in our hearts to do, Lo conseguimos en nuestro corazón para hacer. and then working with Pastor Fabio, we said, let's do it. Y trabajando con el pastor Fabio dijimos, vamos a hacerlo. So we said, this weekend we're going to do it, so here we are. Y dijimos, este fin de semana lo vamos a hacer y aquí estamos. We've been working with Pastor Fabio since 2017. Estamos trabajando con el pastor Fabio desde 2017. That means that we were already working together from Kamakuri. Eso significa que desde Kamakuri estábamos trabajando juntos ya. He's a powerful preacher, Es un predicador poderoso, prophetic man, un hombre profético, man with insight, un hombre que tiene mucha vista insight, espiritual. espiritual. So this morning I invite you to open up your hearts Pues esta mañana los invito para que abran sus and to corazones. believe that everything is possible if Y you believe. Creer que todo es posible si creemos. He is going to challenge your faith. Él va a retar tu fe. Okay, so you connect with his faith. Pues tú conéctate con su fe. So God can push you to the next level. Para que así Dios te pueda empujar hacia otro nivel. We are in a journey these days, right? Estamos en una jornada en estos The Holy días. Spirit is taking us to a new place. El Espíritu Santo nos está llevando a otro lugar. Not lugar to just nuevo. speak better in tongues, but to impact our nation No and the solamente nations para of this hablar world. mejor en lenguas, pero para impactar nuestra nación y otras So naciones. God brought this man all the way from Dominican Republic. Dios trajo a este hombre desde Santo Domingo, República República Dominicana, Dominicana. right? Also his son, También su Pastor hijo, Samuel. Pastor By the Samuel. way, he's going to be here tonight. Y él va a estar aquí con nosotros esta noche. Yesterday with the youth was powerful. Ayer con la juventud fue poderosa también. Yes, amen. So Amen. tonight, don't miss tonight either. Así que no se pierdan esta noche tampoco. Okay, so I want to call him and I'm going to ask you to give him a warm Arubian welcome, Lo quiero GSCC. llamar y le quiero pedir que le den un caluroso bienvenido de GSCC. Aleluya. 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 Glory to God. Gloria a Dios. Dios le continúe bendiciendo. May God continue to bless you. Que Dios le bendiga más. May God bless you more. Estamos agradecidos de Dios We are thankful to God por este privilegio que Él nos da for this privilege that He's given us de estar aquí una vez más con ustedes. to be here with you again. Es impresionante lo que ha pasado este fin de semana. It is very impressive so far what took place during this weekend. Lo que Dios ha hecho durante estos días. That what God did during these days. Y yo creo And I believe que el día de hoy that today, la gloria postrera that the next será glory mayor will be greater que los otros días. than the former glory. Ustedes nada pueden hacer por mí,
There's nothing that you can do for me. No necesito nada de ustedes. I don't need nothing from you. Yo tampoco puedo hacer nada por usted. And I can't do anything for you. Dependemos We depend del Dios del cielo. of the God of heaven. Lo que está pasando con la vida de cada uno de ustedes, What's happening with your lives, ningún humano no human being lo puede solucionar. can solve it. Aquí hay personas Here are people que necesitan that need la misma intervención divina. that same divine intervention. Aleluya, pero te Aleluya. tengo buena And I noticia. have good news for you. No vine a emocionarte, I did not come to get you ni vine a excited, motivarte. and I did not come to just No motivate soy you. motivador. I'm not a motivator. Yo vine a decirte I came to tell you que te tengo buena that I noticia. have good news for you. Dios está en este lugar God is in this place, y lo que tú necesitas and what you need está aquí. is right here. No para que se desarrolle mañana, Not for it to develop tomorrow, ni para que se desarrolle en agosto. not for it to develop in August. Si tú activas tu fe, If you activate your faith, se va a manifestar en el día de hoy. it's going to activate today. En el día de hoy. And today, Quiero compartir con ustedes. I want to share with you. Bendecimos a la familia pastoral. We bless the pastoral family. Bendigo su vida. I bless you. ¿Hay aquí alguna persona que no evangélica que nos visita? Are there people here that visiting us that are not evangelical? You're Que not no, Christian? que no ha dado el paso de salvación. That you did not take the step Levánteme su mano to derecha. accept Jesus as your Lord and Savior? Lift your right hand. Sí. No hay nadie aquí que no haya tomado su decisión. Are there people here that you say, no, I did not make that decision to follow Christ yet? Ok. Okay. Y a su nombre In His name, quiero glory. compartir con usted I want to share with you un solo versículo de la palabra de Dios. one single verse from the Word of God. San Lucas Luke capítulo 23. chapter 23, Perdón, San Lucas capítulo 9, Luke 9, versículo 23. verse 23. Ahí está. That's where it is. Leemos en el nombre del Padre, We del Hijo y read, del from, Espíritu Santo. we read in the name of the Father, Son, and the Holy Ghost. Y decía a todos, And He said to all of them, si alguno quiere venir en pos de mí, niéguese a sí mismo, tome su cruz cada día y sígame. Luke 9:23 says, then He said to the crowd, if any of you wants to be my follower, you must give up your own way, take up your cross daily, and follow me. Gracias, Señor, por tu palabra. Levante Thank su you, manito Lord, al for your cielo. word. Lift up your hands. Levante su manito al cielo ahí. Lift Cierre up your sus hands where ojos. you are. Just close your eyes. Vuelvo y le digo, I tell you again, no se enfoque en mí. don't focus on me. No se enfoque en mí. Don't focus on me. Yo soy un vaso I'm just a que vessel. vengo a traer Of what un mensaje. I just came to bring Yo a soy un message to you. mensajero. I'm just a messenger. Así como alguien viene y trae la factura de la luz Just like somebody brings o la the factura del the agua electrical bill or the water bill o algún recibo or whatever invoice o alguna or información, whatever information. eso soy yo. That is who I am. Lo único que la información que yo vengo a traer, The only thing is that the information I'm bringing, Dios me la dio a mí God gave it to me para que se la dé a ustedes. so I can give it to you. Padre, en esta preciosa mañana, Father, in this precious te morning, damos gracias. we thank you. Gracias por este tiempo. Thank you for this time. Gracias por lo que ha hecho. Thank you for what you have Y done. gracias por lo que seguirá haciendo. Thank you for what you will continue to do. Manifiéstate una vez más. Manifest yourself again. Usted conociendo, You knowing la necesidad the de necessity, cada uno de nosotros. the need of all of Te us. necesitamos. We need you, Lord. Necesitamos tu We intervención. need your intervention, Lord. Necesitamos que tú hagas algo con We nosotros. need you to do something for us. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Amén. Amen Amén. and Dele amen. un aplauso al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Give the Father, the Son, and the Holy Ghost a big applause. Aleluya. Y a su Hallelujah. nombre. And in His name, En esta mañana this morning, quiero que Dios me ayude I want God to help you, a ministrar su palabra to help me minister His bajo word el tema under the team. Seguiré.
I will continue. Seguiré. I will continue. Dele un toquecito al que está a su Touch the lado one next to you. y dígale, And pase tell lo them, que pase, whatever happens, yo voy a seguir. I'm going to continue. Pase lo que pase, Whatever happens, yo voy a seguir. I will continue. Seguiré. I will continue. Aleluya. Hallelujah. Si buscamos el significado If we look for the meaning de la palabra seguiré, of the word I will continue, vamos a encontrar we will find que viene del verbo that it comes from the verb seguir. following. ¿Qué significa? What does that mean? Dirigir la vista hacia una persona It means to direct your sight at somebody o cosa que está en movimiento or something that is in movement sin apartarse without separating yourself o apartarla or separate yourself a ningún momento. at no given moment. Nosotros tenemos un Padre Celestial We have a heavenly Father que siempre está en movimiento. that is always moving. Un Padre We Celestial have a heavenly Father que necesita hacer cosas con nosotros. that needs to do things with us. La palabra de Dios The word of God, está llena de promesas it's loaded with promises. y esas promesas And those promises, son para cada uno de nosotros. they are for each one of us. Esas promesas, Those promises, la mayoría de ellas, the majority of them, no son para cuando Él venga a buscar su they're iglesia. not for when he comes back for his church. Hay muchas de esas promesas There are many of these que promises son para este tiempo. that they are now for now. Y muchos de ustedes And a lot of you, están ignorando eso. you are in ignorance of that. Ok, estamos aquí Okay, we are here esperando a Cristo. waiting for Christ. Estamos aquí We are here luchando por la salvación de nuestra alma. fighting for the salvation of our soul. Ese es el gran premio. That is the great prize. Pero es But el premio final. that is the final prize. En lo que Él llega, When he comes, hay promesas there are que promises son para este tiempo. that are for now. Así que usted So you tiene que activar su fe need to activate your y faith creer and believe que esas promesas that these es promises, tiempo de conquistarla. it's time to conquer them. Vendrán luchas, There will be a crisis. vendrán dificultades, There will be struggles. pero tiene que seguir. But you have to continue. Vendrán ataques feroces, Attacks will come. vendrán persecución Persecution will come. y mucha calumnia, And a lot of slandering. pero tiene que seguir. But you have to continue. Retroceder Going back no es una salida. is not an option. Retroceder Going back no es tu mejor opción. is not your better Lo option. mejor Your better option está delante. is in front of you. Está delante. It is in front of you. Vine a hablarle a un pueblo I've come to speak to a que people no se extiende hacia atrás. that does not go back. ¿Qué es lo que quiere el enemigo? What does the enemy want? Y el enemigo The enemy, se vale de hombres y mujeres he's looking for men and women para que tú retrocedas. so that you can go back. Gente usado por el diablo. They come to you used by the enemy. Gente que tú solamente le has hecho bien. People that you have done Gente que good tú to them. solamente lo has ayudado. All you did for them was Y el help. diablo se le mete en su corazón. And the enemy puts in their Y hearts comienzan a hacerte cosas and they start doing things para against que tú you retrocedas. so that you can go back. Pero dile al enemigo, But tell the enemy, tú te equivocaste. you are wrong. Yo no soy de lo que retrocedo. I'm not the type that No, shrinks hay dos o back. tres aquí como que tan románticos. Yo no vine en romanticismo I hoy. did not come to be Yo vine a romantic. hablarle a gente guerrero. I've come to speak Aleluya. to Yo no soy de lo que retrocedo. warriors here. I'm not Yo soy de lo que me shrinking tiendo back. I a understand lo que está delante. that which is in front of Con me, lucha y dificultades. with crisis or not, Pero yo voy hacia but I'm adelante. moving forward. Escuche esto. Listen to this. El primer obstáculo The first obstacle para tú poder seguir hacia adelante. that stops you to move forward, ¿Sabe quién es? you know who it is? Tú mismo. Yourself. Ay, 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 ay. Esto sí te puso sabroso. No, this A got quien juicy. primero tú tienes que vencer The first one you have to para poder seguir hacia adelante. you have to win No over es al diablo. to move forward. It's not the Es enemy. el diablo es un derrotado. The enemy is a defeated foe. Eres tú mismo. It is you. En lo segundo, Secondly, tu mente. your mind. Si el enemigo toma tu mente, If the enemy conquers your mind, toma tu cuerpo. then he takes your whole Ay, yo body. estoy fea. I'm ugly.
Yo sí estoy fea. Oh, I'm really Yo ugly. sí estoy triste. Oh, I'm sad. Ay, estoy depresivo. Oh, I'm depressed. Déjate de eso. Forget Que that. este evangelio no es para eso ya. No, this gospel is not Este for that. evangelio es para gente que quiere echar hacia adelante. This gospel is for those who want Este to move evangelio es forward. para gente fuerte. This gospel is for the Esto es strong para ones. gente violento. This is for the violent No people. puede dejar You cannot que el allow enemigo controle tu mente. the enemy control your mind. Si en tu mente If in your mind agarra que va a morir del cáncer, that you are going to die of morirá de cancer, cáncer. you will die of Si en cancer. tu mente If in your mind está que va a morir de diabetes, you tell yourself you're going va to a die of morir de diabetic, diabetes. you will die of diabetic. por lo tanto, So therefore, cuando vengan esos when pensamientos, those thoughts come, dile mentira del diablo. tell the enemy, Aunque mamá murió de cáncer, even though mom pero died yo of no voy a cancer, morir de cáncer. I will not die of Aunque cancer. papá murió de Even diabetes, though Papa yo no died of voy a morir de cancer, diabetes. I'm not going to die Yo of voy cancer. hacia adelante. I'm moving forward. Y número 3, And thirdly, vencer tu propio cuerpo. you have to win over your La own body. lucha más feroz que tenemos The struggle, the biggest struggle es we con have nosotros mismos. is against ourselves. Alma, Soul, cuerpo body, y espíritu. and spirit. No es contra el enemigo. It's not against the enemy. Esos errores que tú cometes Those mistakes you make, no los comete el diablo. it's not made by the El enemy. diablo no puede obligarte. The devil cannot oblige Él you. te hace la oferta He just offers. y tú decides si cogerla. And you decide to Así que take no the le offer estés or pegando not. la culpa al diablo. So don't blame the enemy. Tienes que seguir hacia adelante. You have to move forward. Y en la Biblia, And in the Bible, la palabra de Dios, the Bible, todos los que triunfaron, all those who've won over, todos los que tomamos como ejemplo, all those that we use as an example, fueron hombres y mujeres were men que no se detuvieron, that did not stop. siguieron. They kept going. No eran perfectos, They were not perfect. tenían muchos errores, They had errors, pero seguían. but they kept going. No era que no pecaban, It's not like they were not sinners. cometían sus errores, Yes, they made mistakes, pero seguían. but they kept No going. era que no tenían luchas, It's not like they didn't have tenían crisis. luchas y dificultades. They had struggles and Pero difficulties, seguían. but they kept going. No era que tenían dinero, It's not like they didn't have money. pasaron por momentos difíciles. They had needs, Rabacayama, pero seguían. but they kept going. No era que no tenían barreras y obstáculos, It's not like they didn't have struggles La and tenían. limitations. They had, pero seguían. but they kept going. No era que eran de familia adinerada, They were not like they had family with money. a veces eran de escasos muy recursos, Yes, they were actually Pero scarce seguían. in resources, but Y they la kept Biblia going. But the Bible, está llena it's loaded de hombres y mujeres with men de esa magnitud. of that type. La primera, Let's read this one. San Marcos 5:25. What? San Mark- Marcos 5:25. Mark 5:25. Una mujer muy conocida por nosotros, A woman that's well known to us. la mujer del flujo de sangre. The woman with the issue of blood. El primer ejemplo que voy a poner The first example that I will put es un ejemplo de mujer, is an example of woman. porque el enemigo Because the enemy, también está atacando a los hombres, it's also attacks men. pero mayormente But by majority, está atacando a las mujeres. he is attacking the women. Leí un periódico I read the newspaper hace 2 días like 2 days ago. en mi país. In my country, Hubo una graduación, there was a graduation. 1117 personas 1,127 people se graduaron. graduated. Adivine cuántas mujeres había. Just guess how many women El graduated. 90% 90% were women. eran mujeres. Of the women, El enemigo sabe the enemy knows el gran potencial the great que potential tienen las mujeres. that the women have. Nosotros los hombres Our, like men, muchas veces nos acomodamos a la rutina. many times we just accommodate Ya yo ourselves in the estoy viejo routine. para eso. And I'm already old for Ya yo this. estoy viejo para innovar. I'm too old to ¿Qué innovate. es lo que yo voy a estudiar? What am I going to study? Pero las mujeres, But the women, oye, hay que decirlo, you have to say son más that. emprendedoras. They are more, they push Se forward. atreven más. They dare more. Y el enemigo And the enemy sabe eso. knows that. Por eso el ataque muchas veces va dirigido a ustedes. That's why the attacks are more Porque directed to ustedes women. tienen Because you have la herramienta the tools
para que cuando ustedes se deshabiliten, That's why when you stabilize yourself, deshabilitarnos a or nosotros. disabilitate, when you are disabled, you disable us. Cuando ustedes When you están en baja, are in a low, le es fácil it's easy contagiarnos a nosotros. to affect us. Somos los gran afectados. We are the great Y por affected eso el ones. enemigo That's why the enemy tiene ese ataque hacia ustedes. comes and attacks you. Pero en esta mañana This morning, se levanta una generación there is a de generation mujeres of women que dicen, yo voy hacia adelante. that are moving forward. Nada me va a detener. Nothing will stop me. Yo no le voy a dar dolor de cabeza a ese hombre. I'm not going to give that man headache. Yo le voy a dar I'm going to love him la fe que yo tengo. with the faith that I have. Esta mujer de la Biblia This woman in the Bible nos enseña tantas cosas. teaches us so many things. 12 años con una enfermedad. 12 years being 12 sick. años sufriendo. 12 years suffering. Pero ella seguía. But she kept going. Hay gente There are people que le han dado un diagnóstico un lunes that they gave them a diagnostic on y Monday, se ha muerto a los 15 días. and in 15 days they Porque le died tomó su mente. because that took over their mind. Yo conocí un caso I knew of a case de unos miembros of a member. se convirtieron. They came to the Lord. Los dos vinieron infectados con VIH. Both of them came infected by BH. Cuando se convirtieron, When they came to the Lord, entraron infectados. they entered in that situation. AIDS. Escuche esto. So Él- listen to this. La infectó a ella, He affected her, pero ella no lo sabía. but she did not know. Escuche esto. Listen to this. Ella estaba fuerte, She was strong. fuertecita, pesadita, She was strong por no decirle gorda. and heavy. To not Y a say su she was nombre. obese. Give Escuche his name esto. glory. El hombre The man. estaba más flaquito. The man was more thin. Pasaron años Years passed by. y ella bonita, She was beautiful. fuertecita, She was strong. pero no lo sabía. But she did not know. Él decide He decides decirle to tell her que ellos están infectados del VIH. that they are affected, both of them, by AIDS, Eso le tomó la mente HIV, and that took y over en their 3 mind. semanas And in 3 weeks, la llevaron a enterrar. they buried her. Oiga, 15 días antes 15 days before, estaba frondosa. she was strong. Oiga, duró Listen. años She, como si nada. stayed for years Él as oiga, if esto nothing. yo no lo vi en Twitter, This- ni en WhatsApp, I didn't see this on ni YouTube, en Facebook. not even on Facebook. Eso lo vi en la iglesia. This I saw in our church. Oiga, años viviendo con VIH. Listen, living Y with el HIV esposo for decide years. decirle, And suddenly the husband y en tells her, 15 días, and in 15 days se she dies. murió. She dies. ¿por qué? Why? Porque le tomó su mente. Because it took over her mind. Escuche esto. Listen to this. La mujer de la Biblia This woman of the duró Bible, 12 años enferma, she was sick for 12 years. pero esto no impidió But this did not stop. de que ella siguiera. Did not stop her to move Hay forward. muchos de ustedes And many of you que todo lo pagan con la iglesia. Con la iglesia. that everything you pay with the church. Estoy desempleado, I am unemployed. no voy para la iglesia. I'm not. You blame the church. Yes. Estoy endeudado, I'm unemployed. I don't go to no church. voy para la iglesia. Yes. Es como si la iglesia cogió el préstamo por ti. It's like the church took the loan for Tu you. mente. Your mind. Gente que no avanzan People that don't porque move tienen forward su mente atada. because they have the mind Gente bound. llena de potenciales. People with a lot of Gente potential. que pueden expandirse. People that can expand. Esta mujer This woman, fue capaz she was able, de que a pesar de que no tenía su sanidad, even though she didn't have her seguía healing, hacia adelante. she kept moving forward. La misma Biblia dice The same Bible que says duró 12 años tocando médicos she spent 12 years y going to seguía doctors, enferma. and she was still sick. Pero eso But that no la limitó did not limit her a ella to her seguir.
to limit her to move La forward. Biblia dice The Bible says que había gastado todo su dinero that she spent all of her money y seguía enferma, and still she was sick. pero ella seguía. But she kept going. ¿Qué la mantenía viva? What kept her alive? Su fe. Her faith. ¿Qué es lo que te va a mantener de pies? What's going to keep you alive? No son las novelas que tú ves. It's not those No son las series que tú soap ves. operas that you see, the No series that son you los see. mensajes de estado que tú pones. Those are not those status ¿Sabes lo que te va a mantener stories viva? that you see. You know what's Tu going to keep fe. you alive? Your faith. La fe produce esperanza. Faith produces La hope. fe produce milagros. It produces miracles. La fe te mantiene Faith keeps you para seguir hacia adelante. to move forward. 12 años 12 years. y ella siguió. And she kept going. Gastó todo lo que tenía She spent everything she y had. ella siguió. And she kept Te puede going. votar el esposo. Te puede votar el esposo. Your husband can throw you Te away. puede votar la esposa. Your wife can Te throw you pueden away. votar del trabajo. Your job can Puede fire pasar you. lo que tú puedas pasar, Whatever you go through, pero no te puede detener. But you cannot Te stop. pueden traicionar. they can Te pueden dejar. commit treason Pero against you. tiene que seguir hacia adelante. But you must continue Rabacayaba, forward. no te puede detener. You cannot stop. Yo vine a despertar I came to wake el up corazón de 2, 3 guerreras que hay aquí. the heart of 2 or Yo 3 vine a despertar warriors in here. la guerrera que tú tienes por dentro. I came to wake La up guerrera the que tú warrior tienes por on the dentro. inside, that on your inside. Escuche esto. Listen to this. No tenía 2 años. She didn't have 2 No years. tenía 3 meses. Not 3 months. No tenía 5 años. Not 5 years. Tenía 12 años She was doing. esperando un milagro. She was waiting 12 years Y for a a miracle. pesar And even though de que no lo había recibido, she did not receive a healing, eso no impidió that did not limit her de que ella siguiera. to continue. A alguien Dios tiene que hablarle aquí. Somebody needs to listen to ¿Qué this tiempo tú morning. tienes esperando un milagro? Are you waiting for a miracle? Pastor Fabio, yo tengo 15 años soltera. Pastor Fabio, I'm single for 15 years. Oiga, sigue creyendo, sigue confiando. Tiene que seguir hacia adelante, no te Keep puede detener. believing. Keep moving forward. Pastor Fabio, tengo tanto tiempo soltero. Pastor Fabio, I'm single for so many years. Eso no es motivo para retroceder. That is not a reason. Es un To tiempo go para back. que tú reflexiones de los errores que cometiste en el pasado. That's a time to reflect Y on no the vayas a mistakes you buscar un made. problema más como el que te buscaste, Don't go and find another problem. sino que tú busques guianza, porque lo que Dios da, lo da bueno. Look for help, because when God gives you the right Pero, one, Pastor He gives Fabio, you a good one. But En la Pastor Fabio, iglesia que yo me congrego, no veo ninguna. in the church that I'm congregated, I No don't see tiene no que one. ser de la iglesia que tú te It congregas. doesn't have to be in this church. Puede ser que esté en Inglaterra Maybe he or y she is Dios in sea capaz England, de traértela aquí o tú ir and allá. God is able to bring them all the way to here in Escucha Aruba. esto. Listen, 12 años forzando, 12 years 12 pushing, años buscando, 12 years searching, 12 años en movimiento. moving for 12 years. Ella no sabía cuándo iba a pasar el milagro, She did not know when the miracle was pero going to take place, tenía la fe but she had the faith de que algún día that one day iba a pasar. it was going to happen. Escuche esto. Listen to Dice this. la Biblia The Bible says que Jesús camino a la casa de Jairo. that Jesus went to the house of Ella Jairus, se encontró con este hombre, con Jesús. and she encountered Jesus. Dice la Biblia The Bible says que había gastado todo that she spent all her y money le iba peor. and it got worse. Quizás esté hablando con alguien Maybe I'm speaking to que somebody dice yo no veo solución en that ningún says lugar. that I don't see a solution Me to my está yendo situation. peor. It's getting worse. Por ahí pasamos todo, And all of us, we go through that. donde de repente se nos daña la nevera, And suddenly our fridge, pero no se messes detiene up. ahí, se nos daña el microondas But not only that, our microwave y de also messes repente nos up. despiden del trabajo. And suddenly they fire us from the Y job too. cuando no pasa eso, And when that doesn't happen, viene problema con los hijos then you have problems with y your children problema en la familia. and in the family. En los peor siempre nos va a visitar, The worst will always visit us. pero esto no impidió But this does not de que limit ella siguiera hacia adelante. her to move forward. Oyó hablar de Jesús. She heard the La Biblia people dice talking about Jesus. The Bible Que la says fe viene por el oír. that faith cometh by hearing. Oyó hablar de Jesús She heard talking about y Jesus. ella misma dijo, And she said,
Si tan solo if I can only tocar el borde del manto del maestro, touch the hem seré sana. of his cloth, then I can be Hay healed. momentos en tu vida There are moments in your life donde tú tienes que ser tu propio consejero. when you need to be your own Déjese de advisor. estar buscando muchas veces consejo alrededor. Don't stop looking for advice Hay around. veces que tú misma tienes que aconsejarte. Sometimes you have to counsel Y tú yourself mismo decirte, yo no puedo caer en el mismo error que caí. and tell yourself, I cannot Yo no fall into the puedo same mistake cometer el again. mismo pecado que siempre cometo. I cannot fall into that same Yo no sin puedo again. seguir fracasando. I cannot continue Yo making tengo que mistakes. buscar dirección del cielo para que me vaya I bien. need guidance from heaven to keep moving forward. Escuche bien. Listen. Dios no quiere que tú caigas. God doesn't want you to fall. Y si cae, Él te quiere levantar. And if you fall, He wants you to Pero come tú back no up. puedes estar en ese corito. Como But you decimos can't nosotros. stay in that Tú cycle. no puedes estar de pena en pena de que para que la gente te You coja cannot pena. go from worse to worse. Porque la misma gente se va a cansar de ti. And people to pity you because Esto people no will get está de tired of pena. you. This is not about being Este pitied. asunto no está de pena. Esto no está de pena. This is not about being pitied. Esto es que tú tienes que empantalonarte This is you have to put on y your pants. extenderte a lo que está delante. Take the bull by the horns Esta mujer and move forward. This woman, se ministró ella misma. she ministered to Hay herself. momentos en nuestras vidas There are times in our donde lives nosotros tenemos que orar no por el que está al lado. that we don't have to pray for those next Porque to us. ellos hay gente que son expertos orando por otro. Yes, because there are people that are Y expert praying aconsejando for a otros. others, giving advice to others. ¿Y tú para cuándo? And you now, when? ¿Y tú para cuándo? And your turn now, Son when? expertos en decirle a otro ora. They are experts to tell others, ¿Y pray. tú misma cuándo va a orar? And what about you? When are Son you going to expertos pray? en decirle a la gente diezme y ofrende. They are experts to tell others to Pero usted ni tie, diezma ni ofrenda. and offer. And then what Son about you? expertos en decirle a la gente tú tienes que ser una buena esposa. Experts to say you need to be a good wife or Pero tú le husband. das su galleta al estar tuyo. But you're horrible at home yourself. ¿Y tú para cuándo? When is your turn? La primera que tiene que cambiar eres tú. The first one that needs to Y change is después you. trata de cambiar los otros. And Ya, then try to aleluya. change those around you. Llega un momento There comes a time donde nadie va a querer ponerte la mano. that nobody wants to lay hands on Llega you. un momento There comes a time donde nadie va a poder ayudarte, that nobody can help you, aunque quieran ayudarte. even though they want to help you, Porque hay gente because there are que people, son pequeños they are small y son dependen. and they are dependent. Crecen They grow, y nunca dejan de ser dependen. but they never stop being Tarde o dependent. temprano, Sooner or later, quien te ayudaba the one that helped you ya no va a poder ayudarte. will no longer be able to help Vas a tener you. You need que ministrarte tú mismo. to minister to yourself. Y hay un momento And there will be a time donde usted tiene que ponerse la mano that you have to lay your own y hands on decir, yourself tengo que venir más a la iglesia. and say to yourself, I need to Tengo que orar visit más. church more. I need to pray Tengo more. que dejar esas cosas carnales I need to stop those y carnal things aconsejarte. No puedo caer en los mismos errores. and advise yourself. I can no Esta longer mujer- fall in those mistakes. Esta mujer This woman, no recibió una palabra profética de nadie. she never received a No prophetic word estaba from en un nobody. congreso. She was not in a No conference. estaba en un culto. She was not in a Ella service. misma se ministró She ministered y to dijo, si herself. tan solo And she said, if only tocar el borde del manto I del can maestro, touch his cloth, the hem of seré his cloth, sana. I would be healed. seré I sana would be healed. por encima de la multitud. Over the crowd, ¿Habían obstáculos? there were many obstacles. Claro que sí. Yes, there were many ¿Había obstacles. mucha gente? There was a lot of people. Claro que sí. Yes, Pero esto no impidió but this did not stop her de que ella siguiera to move forward. y se ministraba más fuerte y decía, And she kept ministering to Si herself tan even solo stronger. If I could tocar el only borde del manto del touch maestro, him, seré sana. I will be healed. Lo que tú profesas con tu boca, What con you- tu lengua, dice la What you Biblia, confess with your que mouth, tiene poder. the Bible says it has power. Si tú pasas el día entero diciendo, If you spend all day saying, yo soy una miseriosa, I am in misery, yo nada más vivo enferma, I always am sick, yo no sirvo, I'm not good, no vas a salir de eso. you will never come out of that. Eso te va a atar. That's going to tie you Porque la down. Biblia dice Because the Bible que says la muerte y la vida that life and death están en el poder de tu lengua. is on your tongue. Lo que tú proclamas con tu lengua, What mire, you proclaim with your eso tongue, funciona.
That works. Este que está aquí, This one that stands a here veces tiene que hablarle a su closet sometimes needs to speak to his y closet. decirle, closet, tú tienes que renovarte And closet, listen, you porque have to yo nada más renovate me estoy yourself. poniendo la misma ropa. You cannot keep putting on the same Y clothes. con esta tiradera de fotos en las iglesias y videos. And with all this taking Es un pictures in church, problema. it's a problem. Y en estos días le dije al closet así. And I spoke to the Le dije, closet. I closet, said, tú closet, tienes que renovarte. you need to be renewed. Veo el closet lleno, And now the con closet is trajes full nuevos, with new con suits, zapatos nuevos. with new. Yo no sé de dónde va a venir, I don't know from pero where yo it's lo coming que sé from. es que el closet tiene que obedecer. But I know that the closet has to obey. Eso funciona. It works. Eso funciona. It works. Lo que tú proclamas con tu boca, What you confess with your eso mouth, va a pasar. it's going to A happen. partir de hoy, From today on, le va a comenzar a decir a tu hijo y a tu hija, you are going to speak Tú vas to a your ser sons and cristiano. daughters. tú vas a ser evangélico, You will be, aunque esté en droga, even though they are in aunque esté en drugs, fiesta, you will be tú vas a saved. ser un hombre de Dios. You will be a woman and a man Y of tú vas a God. ver And you cómo el panorama va a comenzar a will cambiar. see how the panorama Yo will puedo ver change. por el Espíritu I can see in the cómo el spirit panorama de gente aquí comienza a cambiar. How Ay, cómo la vida your de gente future aquí is going to comienza a start cambiar. to change. How it will Lo que change. tú hablas, What you speak, el reino lo recibe. the kingdom receives it. Eso funciona. It works Si tan solo if only tocar el borde del manto del maestro. touch the hem of the master's cloth. Nadie lo ungió con aceite. Nobody anointed her. Nadie le puso la mano. Nobody touched her. Nadie le profetizó. Nobody prophesied to her. Ella misma dijo, She herself si said to toco el herself, manto, if I seré sana. touch him, I'll be No healed. importa el tiempo que tengo esperando. It doesn't matter the time I've been waiting. Yo lo que sé What I know que seré sana. is that I will be Y healed. dice su Biblia And your Bible que says, tan pronto tocó el borde del manto del maestro, the minute she touched the hem of his cloth, el flujo the blood issue, se secó. it dried up. Se seca tu problema. Your problem will Se dry seca, up. no, pero usted está como durmiendo y ¿qué es lo que You're le pasa like a usted? asleep. Se seca su dificultad. Your difficulty will Lo que dry Dios up. dijo de ti What God said about you, se va a cumplir. it's going to get Lo que accomplished. Dios dijo de tu familia What God said about your se family va a cumplir. will La accomplish. promesa de Dios The promises of se God va a manifestar en tu vida. will manifest in your life. Desde que tú te levantes por la mañana. Every time you wake up in the morning, Con eso, oiga, póngalo por práctica hoy. just put it in practice. Comience a declarar. Start confessing, La declaring. finanza- oiga esto, la finanza va a llegar. The finances will come. Las puertas se van a abrir. The doors will open. Oiga, no importa Listen. que usted tenga meses desempleado. It doesn't matter that you will have months being unemployed. Agarre ese currículo, lo dicen aquí también. Yes, your curriculum Y vitae. comience a enviarlo. Hold on to it and start Comience a sending it. mandarlo. Start sending it. Que aunque la tasa de desempleo suba aquí en Aruba, Even though the percentage of this Dios va a unemployment abrir esa puerta para ti. increases, God will make a way Dios where va a there abrir is no esa way. puerta He will para ti. open that door for you. Si tan solo If only tocar el borde del manto, I can touch the hem of his cloth, seré sana. I will be healed. A ella no hubo que motivarla. Nobody needed to motivate her. Ella se motivó sola. She motivated Porque herself. hay gente que le encanta que le pasen la mano. Because there are people that like to be, Y que la caressed. añoñen. And they ñoño Y you. que lo añoñen. And añoño you. You Este like that. asunto no está para eso. This is not for being Es tiempo de romantic. que tú te añoñes tú mismo. You need to start Y si no te dan counseling ánimo, yourself. te den ánimo tú mismo. ¿Cuál Start es su nombre? encouraging yourself. What's your name? Adeline. Adeline. Adelín, y que tú digas, Adelín, And tú say, tienes que Adeline, seguir hacia adelante. you need to move Tú- forward. Adelín tiene que crecer. Adeline, you have to grow. Aunque el vecino no me lo diga, Even though the neighbor pero yo doesn't tell mismo me me, lo digo. but I tell myself. Usted cree que yo me siento bien. Y me siento bien cuando usted me dice, pastor, usted Do elegante. you think I feel like good, and I feel good? Pero yo no dependo de lo que usted me lo diga. But I Yo don't mismo me depend lo if you digo, tell digo, me. I can see it myself. I look good. I am fine. Escúchame bien, si no te valoras tú, If you don't give yourself value, nadie te va a valorar. nobody will give you value. El valor tuyo no depende de lo que ay me dijo fea. Your value does not depend on ¿Y who qué me importa and a mí what que me people diga have to fea? say about you. ¿Cuánto me ha pagado una renta?
When did they pay your rent to ¿Qué give you an importa? opinion? Si te lleva de eso, el enemigo te va a atacar tu mente. If you follow those things, Y you te va a will be mandar attacked gente in your mind. negativa al trabajo. And the enemy is going to Gente send negative negativa a la people iglesia. to your job, Gente negativa del church, sector. Que te van a decir where you palabras are. negativas para que tú te mantengas. to give you negative words to No stop you. importa la palabra negativa. It doesn't matter what Dice la Biblia negative word comes que el against you. flujo The Bible says se that the secó. flow of the blood dried up. ¿Qué la mantuvo a ella What kept her? viva? What kept her alive? Su fe. Her faith. Por eso That's why siguió. she kept going. ¿Por qué ella obtuvo su milagro finalmente? How was it? What was she able to get her miracle? Porque se detuvo, Because she stopped? porque siguió. No, it was because she kept going. Lucas 7:11. Luke 7:11. La Biblia habla de una mujer viuda. The Bible speaks of a widow. Tuvo una pérdida. She had a loss. Había tenido una pérdida, She had a loss, pero no perdió la batalla. but she did not lose the battle. Aunque era viuda, Even though she was a widow, cuando el marido murió, when the husband died, ella no se murió con él. she did not die with him. Ella lo lloró, She cried him, ella lo enterró, she buried him, pero ¿qué hizo? but what did she do? Siguió. She kept going. Sí. Yeah. Hay hombres que dicen que si tú te mueres, yo me muero. Some men say, you know, if you die, I die. What is that? Hay mujeres, hay hombres mujeres que dicen que The women si that él se say- muere, yo me muero. If he dies, I also die. What is that? ¿Qué vemos después? A los 2 meses, a los 3 meses. 2 months, 3 months, you know. Escúchame esto. El Listen, esposo murió. the husband died. Me imagino que lo amaba. And I think that Lo he loved lloró her. mucho And she cried him porque uno llora. because we cry. Lo enterró, She buried him, pero ella no se enterró con él. but she did not go down with him. Hay gente There are people que por algo que han perdido, that for something they lost, eso lo tiene estancado. that has Piensan hindered que them. porque fracasaron una vez, They think that once they made a mistake, creen que van a volver a fracasar. they believe that they will continue making mistakes, Y aunque respiran, even though they are breathing, pero viven atados but they live bound a ese error, at that a ese failure, fracaso. at that failure. Y usted y yo, And you and I, eso, ningún fracaso anterior no failure of the past no puede detener. can stop us. De los errores, Those errors, de los fracasos, those failures, se aprenden. we learn from ¿Para, them. ¿Para qué? For what? Para no volver a caer en el mismo error. To not repeat them. That's why. Pero eso no te puede detener That cannot stop you. ni quitar la felicidad. Not take your happiness Ah, no, away from you. Yo vacacionaba cuando yo estaba con mi pareja. You know, I went on vacation when I was Pero with mi my pareja couple. me dejó y ya yo no tengo deseo de now- vacacionar. My couple, he left me, so I don't have the desire to go on vacation anymore. Tiene que seguir, You have to continue. tiene que levantar el vuelo. You need to take flight. Hay una generación que depende de ti. There is a generation that Tus depends hijos no on you. pueden sufrir ese fracaso que tú tienes. Your children cannot Tiene suffer que the seguir. failure that you had. El You have to esposo continue. murió. If the husband died, Era viuda, she became a widow, pero ella no se enterró con él. but she did not go Lo down with amaba, him. lo She loved him. quería, pero She loved him, siguió. but she kept going. Ahora bien, No. luego dice la Biblia Then the Bible says que su hijo murió. that her son died. Escúcheme bien. Listen to this. Hay algo, esta historia la hemos leído muchas veces, This story, we read about it many pero lo que times. usted no ha analizado es But what you did not analyze is this, que aunque es este segundo golpe that this second hit no la detuvo a ella. did not stop her. Y no era que ella no amaba a su único hijo. And it's not like she did not love her Pero only cuando child. lo encontramos con ella, But when we read about her, no la encontramos dentro de la caja con el hijo. we don't find her in the La coffin with the son. encontramos llevándolo a su destino final. So what we find is that she takes him to Esta his mujer final destination. es digna de admirar. This woman is Por- worthy of admiration. Hay algunos de ustedes Some of you, que un solo golpe lo ha detenido. just one hit stops you. Y esta mujer And this woman, tuvo 2 golpes duros she got 2 very hard hits. y siguió. And she kept going. Y siguió. And she kept going.
Oiga, la Biblia Listen, dice the Bible que says Jesús la vio llorar that Jesus saw her cry desconsoladamente. in a way that was not No era consolable. una mala ciudadana, She was not a bad porque la misma Biblia dice citizen, because the que Bible había says mucha gente con ella. there were many people with her. En mi país, In my a veces country, hay entierro sometimes when you make a failure or donde usted you, lo ve con 5 gente. you make a mistake, at a funeral you only see them with 5 people. ¿Sabe lo que la gente dice cuando You ve know, 5 gente en un mortorio? When they see in a funeral only 5 people ¿Usted with those, dominicano? ¿Usted dominicano? are you Sí. Dominican? Su mamá. You look Bueno, like one. Yeah. usted ha ido dominicana. ¿Sabe lo que dice la gente? Do you know what they say? A ese nadie lo quería. That one, nobody loved him. Es lo que dice. That's what Hay they say. otros que pasan Others en mi say- ciudad que paran todo el tránsito. Hay que buscar los bomberos y la defensa And civil. others, they have so many people that Porque they have una to call the gran cantidad de firefighters personas. because of the traffic and all those things. ¿Sabe lo que dice la gente? You know what they say? Era un buen ciudadano. He was a good citizen. Todo el mundo la quería. Everybody loved him. Por lo que dice la Biblia, Based on what the Bible says, esta mujer era una mujer querida. this woman was loved. Enterró a su esposo She buried her husband y siguió. and she kept going. Enterró, se murió el hijo The son died e iba rumbo a enterrarlo. and she was going to bury him. Jesús la vio Jesus saw Caesar. llorar Caesar cried desconsoladamente. in a way that was not controllable. Escuche este misterio. Now listen to this mystery. Hay gente que recibe golpe duro Some people, they receive hard y al hits in life. momento de ir a enterrar And when they go to bury them, dicen yo no puedo, me quedo en la casa. I cannot go because I stay home. ¿Cuántos han visto casos así? Have you seen Muchísimo. cases like that? Por Many el cases golpe, like no that. acepto verlo enterrar, echar en ese I hoyo. cannot accept Y seeing se them quedan. get married and they stay home. Esta mujer no. This woman not. Esta mujer dijo, This woman said, a mi hijo my yo son, lo voy a llevar I'm going to take him a su destino final. to his final destination. Escuche esto. Listen to this. Jesús la vio llorar. Jesus saw her cry. Y dice la Biblia And the Bible que says se compadeció de ella. that Jesus identified himself with Y her. fue y se acercó He came close to her y le dijo, and he said to her, no llores. don't cry. Don't cry. Llorar no es una salida. Crying is not a solution. Eso es para ti. That's for you. Con llorar tú no vas a solucionar nada. Crying, you're not solving nothing. Tienes que extenderte a lo que está delante. You have to understand what lies ahead. Yo pude habértelo dicho en tus oídos para que ellos no escuchen. I could have said this in your ears, Pero hay gente de aquí que te ha visto llorar. but people here saw you cry. Tú eres fuerte. You are strong. Dios tiene un propósito contigo. God has a purpose for your life. Pero tiene que sacar la guerrera que está dentro de ti. But the warrior in you needs to come out. Todos lloramos. We all cry. Pero llega el momento donde agarramos el pañuelo, But there comes a time that we nos have to limpiamos las dry lágrimas up our tears y seguimos hacia adelante. and we move forward Con fuerza with strength y con fe. and with faith. Cuando lloras muchos, el enemigo cobra fuerza sobre ti When you cry, the y enemy te takes ataca con advantage eso of que you. te hace llorar. And he attacks you with that which makes you No cry. le llore al enemigo. Don't give the enemy the Llora en la attention. presencia de Dios. If you're going to cry, Y cry in pídele the a Dios que presence te of God ayude. and ask God to help Y you. lo que tú estás pasando, que solamente tú lo sabes, And what you're going through, and Él only te you va a know it. ayudar. He's going to help you with Él that. te va a ayudar. He's going to help you with Él te that. va a ayudar. He's going to help you with that. Él te va a ayudar. He will help you. Dice la Biblia The Bible says que Jesús la vio llorar desconsoladamente that Jesus saw her cry y in se an uncontrolled compadeció de way. ella. And she identified Y le himself with dijo, her. And he said to her, No llores. don't cry. Aquí hay algo profundo. There's something deep here. Si la mujer se queda en su casa, If this woman would have stayed home, destruida y porque el hijo murió, destroyed because the son died, entierran el muchacho. they would bury the son. Yeah. Hay cosas que si tú no sigues, There are things hay that if you gente don't que depende continue, de ti que no lo logra. Hay alguien que me- yes, there are people here that depend on you and they will not make it. If Si you ella stop. se queda en su casa, If she would have stayed home, Jesús no la ve. Jesus would have not seen her. ¿Sabe por qué Jesús la vio? You know why Jesus saw her?
Porque a pesar del dolor que ella tenía even though the pain she y la had tragedia que había pasado, and the tragedy that took place, siguió. she kept going. Tu tragedia, Your tragedy, tu proceso your process no te puede detener. cannot stop you. ¿Usted sabe cuál es el objetivo del enemigo? Do you know what the goal of the enemy is? Detenerte. Stop you. No es que tú te descarries. You cannot let go. Si te paraliza, If you paralyze, es tu objetivo. that's his Desde que purpose. entre en movimiento, You need to move. vienen los ataques. When you move, attacks will come. Y ese es el problema. And that's the problem. Él lo que quiere es que tú te detengas. The enemy wants you to Ella no stop. se quedó en su casa. She did not stay home. Ella dijo, me duele. She said, you know, it Será hurts me. fuerte verlo en ese hoyo, It is very hard to see pero him yo in lo that voy a hole. llevar a su destino final. But I'm going to take him to the Voy final a place. seguir. I will continue. Perdiste algo, You lost something, pero hay cosas que no has perdido. but there are things you did not lose. Que lo que tú perdiste That which you lost no te impida valorar will not stop you lo que valuing todavía queda vivo. that which is still alive. Hay gente que están concentrados There are people concentrated en lo que perdió on what they lost, y no le deja disfrutar and they will not let them enjoy lo que todavía sigue vivo. that which is still alive. Escuche esto. Are you Cuando listening? Jesús la vio llorar, When Jesus saw her cry, Jesús que iba pasando Jesus walking by, se compadeció de ella he identified al with ver her, cómo ella lloraba desconsoladamente. how she was crying without Y se control. acercó And he y le dijo, came near her and he said to her, No llores. don't cry. Oiga, Listen. y se dirigió donde estaba el féretro y le dijo, muchacho, a ti te digo, levántate. And he came near to the coffin and said to the boy, Y el que estaba muerto come back to life. And that which, resucitó. the boy that was dead, resurrected. El milagro Jesús no lo hizo por el muerto. Jesus did not do the miracle for the Quien dead. movió a Jesús What moved a hacer el Jesus milagro to do the miracle fue aquella mujer was the woman que a pesar de haber enterrado a su esposo, that even though buried her husband, iba a enterrar she was going a su hijo. to bury her child. ¿Qué Dios no dice en esta mañana? What is God telling us this morning? Perdimos la otra propiedad, no pudimos comprarla. We could not buy the other property. ¿Se detuvo la iglesia Buen Samaritano? Did Samaritan church stop? Seguimos. No, we kept going. Seguimos. We kept going. Seguimos. We kept going. Seguimos. We kept No vamos going. a parar. We're not stopping. Nadie nos va a detener. Nobody's going to stop us. Oiga, Listen, seguir moving forward te demuestra quiénes son los fieles al final del camino. demonstrates who the faithful ones are. Todos los que comenzaron aquí no están aquí. Hay Those that algunos, started here, not all of them are here. quedan algunos. Some are ¿Cuáles still quedan? here. No, Who are the ones that stay? no, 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 que no. no. ¿Sabe quiénes quedan? You know who the ones Los- that stay behind? tampoco. No, Los leales. the loyal ones. No es lo mismo It's not the same. fidelidad Faithfulness que lealtad. and loyalty are two different things. Loyalty and faithfulness Oiga are two esto, y de different esto things. puedo Listen, hablarle una tarde entera. I can speak Pero about te it voy a dejar algo. the whole afternoon. El que es fiel, The one that is faithful te es fiel por algo. is faithful to you for Es something. fiel porque tú le prestas dinero. You're faithful Es because fiel porque tú le you borrowed das, money. le das raya en tu vehículo. Or you did something for the Es vehicle. fiel porque tú lo tienes trabajando. Faithful because you Pero are tan having them pronto employed. tú dejas de prestarle dinero, But the moment you stop hasta ahí loaning fuiste money, bueno. up to that moment you were good for them. Mientras tú lo movías en el vehículo para arriba y para abajo, Until tú you're not eras la helping mejor. them, Pero as desde long que, as you were helping them, pero you were desde que good. ya no lo lleva, The moment you're no good, hasta ahí fue bueno. until then, Fue they were fiel, faithful. They were a ti. faithful to you, pero no es leal. but not loyal. El leal, aunque tú le prestes o no le prestes, siempre se mantiene Loyalty ahí. means that even though you give them money or not, they are there. Uh-huh. Escuche esto. Listen Y hay to this. gente que no están aquí
¿Sabe por People, qué? you know, Porque some of them no are not son there leales. because they are not Estaban loyal. aquí por lo que podían conseguir. They were here based on Pero what they desde were que le being. dijeron endereza what- tú estar torcido, hasta ahí fue bueno y es mejor salir para afuera. Uh-huh. They were faithful until the moment they could be helped. But after that, they were not be able to be helped. They left. Y los que siguen But those that are now still here son leales. are loyal. Pasan de fiel. They move from A faithful leales. to loyal. Escuche bien. Listen to this. Por lo tanto, That's why. ¿tienes problema en el trabajo? You have problems at your job? Sigue. Yes. ¿Tienes problemas de salud? You have health problems? Sigue. Yes. Keep ¿Tienes going. problemas financieros? You have financial ¿Te va a problems? poner a deprimirte? ¿Eso resoluciona nada? Is that going to depress you? Sigue. No, it will not solve Puedo nothing. ver por Keep el going. sentir en el espíritu. Sentir en el espíritu. You need to feel this in the spirit. Gente que antes tenía muchas posesiones. People that in the past had a lot of possessions. Ejemplo, muchas ropas. As an example, Muchos clothing, calzados. a lot of Mucha shoes, prenda. a lot of jewels. Y ahora en Cristo But now in Christ, no tienen ni mucha vestimenta, they don't have much ni clothing, buenos empleos, not even good jobs, ni mucha finanza. not even a lot of finances. ¿Sabe lo que te dice Dios? You know what God says? Aunque te quedes sin nada, Even though you are without Sigue. nothing, keep going. que llegue un momento There will come a time donde Dios te da 20 meses más de lo que tú that tenías. God will give you 20 times more than what you had before. ¿Cuál es el detalle? What is the detail here? Seguir. Keep Escuche going. bien. Keep Le voy going. a le Listen. voy a dar un secreto y ya estoy terminando. And I'm going to give you a secret and we'll be Tenemos que finishing. conocer cómo funciona el reino de Dios. We need to understand how the kingdom of God El works. reino de Dios. The kingdom of God En el mundo, perdón. in the world, Las cosas se consiguen fácil. you get things easy. Aquí hay que pagar un precio. But here in the kingdom, there's a price to pay. Usted sale por ahí. Oiga, yo salgo por ahí, Dios me libre y me guarde. And you know, God forbid, but Y I digo, go voy a there conseguir 2 mujeres and if I want 2 women, y la consigo. and Dios I me will libre y me find guarde. them, but God forbid. Escuche esto. Si Listen usted to está en this. Cristo, You are in Christ, usted paga el precio. you pay a price. Ve a otro acompañar y usted solo. Y usted sabía. Ve a otro acompañar y usted solo. You go and you are alone out there. Y usted paga el precio. And you pay the price. Pero cuando lo que Dios te da When God gives you something, permanece para siempre. stays what He gives you stays Aquí hay que forever. pagar un precio. There is a price to pay. Hay que pagar un precio. You have to pay a ¿Está price. pasando por momentos difíciles? Are you going through difficult moments? Sigue. Yes, but keep going. Lucas 15. Luke 15. El hijo pródigo falló. The prodigal son made a mistake. Pecó. He sinned. Lo hizo mal. He did it wrong. No justificamos su error. We don't justify his Se error. fue. He went. Lo perdió todo. He lost everything. Pero él siguió. But he kept going. Se levantó. He rose up again. Recibió muchas acusaciones. A lot of accusations. Consecuencia. Consequences. Lo gastaste todo en prostituta. You wasted everything with Pecaste. prostitutes. You sinned. Pero él no se llevó de las acusaciones de la gente. But he did not follow the accusations of the people. Él se arrepintió He repented y siguió. and kept going. Que tu caída Your fall, no sea tu sepultura. that did not be your burial place. Pecaste. If you sinned, No debiste de hacerlo. you should have not done it. Pero no te va a echar a morir. But don't die. Arrepiéntase Repent con la intención with the de intention no volverlo a hacer. to not repeat Y that again siga hacia and adelante. keep moving forward. El estado postrer del hijo pródigo The following situation of the prodigal son fue mayor. was bigger, ¿Sabe por qué? greater. You know why? Porque no se quedó en la caída. Because he did not stay in the fall. Se levantó. He came back up. Oh, lo perdió todo. Job lost everything. Ninguno de ustedes ha perdido 10 hijos. None of you lost 10 children. Millonario y lo perdió todo. He was a millionaire and he lost everything. Granjero, mucho ganadero y lo perdió todo. He had a lot of resources, he lost everything. Mucho trabajador y lo perdió A todo. lot of workers, he lost everything. Se murió Job. Did he die? La mujer que era lo que tenía que consolar le dice, maldice a tu Dios y muérete tú The también. wife that had to console him and say, you know, just curse God and die. Se detuvo Job. Did Job stop? Siguió. No, he kept going. ¿Por qué Job termina diciendo, Why does Job say at the end, de oída te había oído, I heard about you, mas
mis ojos ahora te ven. but now I know you. ¿Por qué Job pudo disfrutar How was Job able now to taste de todo lo que Dios le dio después de su levantamiento? everything that God had after his rise again? Porque el perder sus 10 hijos no lo detuvo. Because losing 10 children did not stop him. Perder bienes terrenales no lo detuvo. Losing earthly resources did not stop him. Job sabía Job knew que lo que no podía perder that what he could not lose era lo de arriba. was from De above. nada te vale It does not help you garantizar lo de abajo to guarantee that which is on si earth. está perdiendo lo que permanece para siempre. And if you're losing that which Las casas grandes son stays buenas, forever. Big homes is good. los vehículos nuevos son buenos, New cars is good. los viajes son buenos, Going around traveling is good. la cuenta llena es buena. A big bank account is good. Escuche esto, Listen to this. pero todo eso va a pasar. But all of that will go away. Nada de eso te va a llevar. None of those things where you will be able to take them with you. Pero hay But cosas There are things que permanecen para siempre, that stays forever. que tienen Then they have que motivarte that they have to motivate you a seguir. to keep going. Escuche esto. Listen to this. Hay gente que dice, no tengo nada por qué seguir. I have no reason to continue moving forward. Some people say Tiene that. hijos por qué seguir. Yes, you have children Tiene familia to por qué show seguir. them. You have family. Tiene amigos por qué seguir. You have friends. Y aunque ni tenga amigos, ni tenga familia, But ni even though you have tenga nothing, hijos, ni tenga no nietos, family, no friends, nothing, tiene que seguir you, por s- ti. you still have to move forward for yourself. Y decía a todos, And she said to everyone, si alguno quiere venir en pos de mí, he said to everyone, if anyone wants to come to me, niéguese a sí mismo, let them deny themselves. tome su cruz cada día Let them deny himself, take up his cross daily, y sígame. and follow me. Me encanta cuando dice, tome su cruz cada día. I like it when he says here, Jesus says here, take up his cross daily. Yo no puedo coger la cruz de Jackie, I cannot carry the cross of Jackie. ni puedo coger la cruz del hermano. Eric, I cannot carry the cross of Eric. Cada quien tiene su cruz. Everybody has their own cross. Oiga, deja de Listen. estar mirando la cruz del otro Stop looking at the cross of others. y enfócate en cargar la And tuya. focus on your own cross and carry it. Después que tú cargues la tuya, After you carry your own cross, entonces trata de ayudar al otro. then try to help others with their Y a cross. su nombre, And give his y a name su glory. nombre. His name y a tu nombre, and your name en el paso, along the way. cuídate de la distracción. Be careful with distractions. La distracción es una trama del enemigo para que tú te detengas. Distraction is what the enemy uses to stop you. Tienes que tener cuidado con tu entorno. You have to be careful with Tu what is entorno around you. te motiva o te desanima. Those around you can motivate you or Tu discourage you. asociación con quien tú te juntas te motiva o te desanima. Your associations can motivate you or Ellos discourage hay you. gente que su entorno no lo deja seguir. Some people, your associations están do not rodeados- allow you to go forward. Están rodeados de gente negativo You're surrounded by negative y people de gente de que nada se puede y de gente amargada. and people that are bitter and nothing is possible. Ore por ellos y siga. Pray for them and you Yo continue. estuve rodeado de gente así I was surrounded by people like that. y si me hubiese mantenido con ellos, And if I would have stayed with them, no estuviera en Aruba hoy I predicando. would have not be here in Aruba preaching to you Traté de today. ayudarlo y no quisieron I tried to help them, they didn't want to. y tuve que seguir. And I had to continue. ¿Tienes problema con tu pareja? Do you have problems with your couple? Sigue peleando. Keep fighting. Dios te ayudó. Don't keep fighting like killing. Cuando hablo de pelear, I'm talking when I'm talking about fighting. hablo de que Gracias. tiene que seguir, I'm talking about keep moving forward. de Gracias. que tiene que seguir intentándolo. You need to keep trying. Si Dios te ayudó a seguir, If God helps you move forward, después del proceso que pasaste, after the process, what happens es para que ayude a otro. is to help others. Hebreo 10:38. Hebrews 10:38. Mas el justo The just por la fe vivirá. by faith they shall Y live. si retrocediere, And if they go back, shrink back, no agradará mi alma. that will not please me, Pero says the tú Lord. no eres de lo que retrocede, But you are not the type that shrinks back, sino de lo que tienen fe
But you are the type that has faith para la preservación to preserve del alma. your soul. Porque por la fe Because by your faith, es que estamos siguiendo it is a my alguien faith is the reason why I'm moving forward. que no vemos, There's somebody that we don't know pero que about, está ahí. but they are there. Tiene que seguir. You have to move forward. Tu opción de camino no es retroceder. Your option is not to go back. Extiéndete a lo que está Your delante. option, your only option is to move Póngase sobre forward. sus pies. Let's all stand. Aleluya. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. ¿Hay alguien aquí que quiere entregarle su corazón a Cristo en esta mañana? Is there anybody here that wants to surrender their hearts to Jesus? Caballero, ¿quiere entregarle su vida a Cristo? My brother, you want to surrender your life to Usted. Jesus? You? Si al lado de usted hay alguien If next to you there is que no someone, conoce a Dios, levante la mano, como le da pena levantar la mano, usted la levanta por él o por are you ella. shy to lift up your hands? If there's somebody next to Al you lado suyo hay alguien que no es evangélico o that is evangélica. did not give their lives to Usted sabe que Jesus, necesita arrepentirse. and you know they need to repent, Levante la mano por él o por ella. lift your hands up for them. If No hay there's nadie. somebody next to you, you know they need Christ. Lift your hands up for them. Bueno, esto es por convicción. Ok, Okay, ok. okay. Aleluya, Hallelujah. aleluya. Hay alguien, oiga, el altar está abierto. Listen, the altar is open. Este es el momento This is the moment de usted tomar decisión. to make a decision. Seguir como está Keep going as you are, o dar un paso hacia adelante. or take a step forward. Mire, escúcheme bien. Listen to me. El que no tiene a Dios The one that does not have God, vive asustado. you live frightened. No tiene paz. You have no peace. Vive con una zozobra. Zozobra. Como un susto. Yes, you live frightened. Vive con un susto. Yes, you live frightened Porque lo necesita Él. because you need Him. Dentro del corazón de cada ser humano In the heart of every human being, hay un vacío there is an emptiness que no lo llena nada en esta that tierra. nothing on this earth can fill. Solo Dios Only God hacia el hombre towards man. feliz. Only God can make man happy. Solo Dios. Only God. Y sin arrepentimiento And without repentance, no hay remisión de pecado. Hay, you cannot have your sins forgiven. hay gente que dice, There are people that say, yo no me emborracho, I don't get drunk, yo no bailo, no voy a discoteca, I don't go to discos, yo no le hago mal a nadie, I don't do no wrong to no one, yo le doy al pobre. I give to the poor, Eso está bien, and that all of that is good, pero tiene que arrepentirte. but you still have to repent. Por cuanto uno pecó, Because if one sins, todos fuimos destituidos all of us are sinners, the de la Bible says. gracia de Dios. We all fell short of the glory of God. Necesitamos arrepentirnos We need to repent ourselves para reencontrarnos con nuestro Padre. so we can have a Cuando new yo encounter with our Le Father. entregué mi corazón a Cristo, When I gave my life to Jesus, yo comencé a vivir plenamente. I started to live a No era que yo no respiraba, bountiful life. yo respiraba. It's not like I was not breathing. I Yo was estaba breathing. vivo. I was alive. Pero cuando me arrepentí, But when I repented, mi vida fue diferente. my life was different. Y de todos los que están aquí. And all of us that are here, ¿Usted dio el paso de salvación? did you take the step of salvation? ¿Usted habla español? You speak Spanish? Yo quiero orar por ti, por salvar. ¿Te convertiste? Did you give your life to Jesus? ¿Yes? Ok. ¿Hay alguien aquí que quiere entregarle su vida a Cristo? Is there somebody here that needs to give their lives to Jesus? Aleluya. Hallelujah. Ya este mensaje fue predicado. This message was already Y preached. esto es un asunto por convicción. And this is by conviction. Repite esta oración conmigo. Señor Jesús, Repeat this prayer with me. Lord en Jesus, esta mañana this morning, yo te entrego mi corazón. I surrender my life. Escribe mi nombre Write my name en el libro de la vida in the book of life. y no lo borres jamás. And don't take my name off of Ayúdame it. Help me
a poder seguir hacia adelante. to continue move forward. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Amén. Amen. Incline su mano hacia acá. Vamos a orar por ellos. Stretch your hands over to him. We're going to pray for them. Padre, en esta hora yo te presento a este hombre. Father, I present this man to you. Hace un momento era tu criatura, A moment ago, he was your creature, mas ahora se ha convertido en tu but hijo. now he is a child. Ayúdalo a poder seguir hacia adelante. Help him to move forward. Libértalo de toda atadura. Set him free of every bondage. Toma dominio y control de su mente. Help him to take control of his mind and heart. Sé Dios y Señor de su vida. Be Lord be Lord of his life. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Amén Amen y amén. and amen. Aleluya. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. Escuche esto. Vamos a orar. Listen Vamos a to orar, this. Let's vamos a pray. orar, Let's vamos a pray. orar. Aleluya. Hallelujah. Cada quien aquí tiene su petición. Everybody here, you have your petitions. Cada quien aquí Everybody sabe here know con qué está luchando. with what they are struggling with. El hecho de que tú seas amiga o amigo de alguien y creas que sabe todo lo de él o de ella, The fact that you are a friend of somebody and you think you know everything of them, te equivocaste. you are wrong. La gente no lo cuenta todo. People don't tell everything. Hay cosas que se lucha y se tiene There are struggles and you have them que no se lo dicen a nadie, and you don't tell no one, pero que están ahí. but they are there. Hay cosas There are struggles que el único que nos puede entender that the only one that can understand us es Dios. is God. Si el esposo tuyo lo sabe, sabe que te bota. Ay, mamá. Dilo, dilo. Dígalo, If you tell the husband, you know, he will throw you away. si la esposa tuya sabe, If tú your sabes que te wife deja. knows, you know that she will leave you. Tú sabes que tus hijos nunca perdonarían algo que tú sabes que está pasando. You know that your children will never forgive you those things that are happening right now. Hay cosas There are things que solamente tú solo puedes contar a Dios. that you can only tell them to God. Por más amigo íntimo que tenga, You can have the best of friends, no todo el mundo cuenta but not everybody tells everything. todo. Pero de eso Dios quiere libertarte. But of that, God wants to set you free. Dios quiere quitar todo sentimiento de culpa. God wants to take away every guilt feeling from you. Porque hay cosas que han pasado hace años Because there are things that took place long ago. y todavía actuamos como que si Dios no nos hubiese perdonado. And you act as if God did not forgive you Dios no está today. hablando palabra profunda, pastora. God is giving me a very profound word here. Mucho sentido de culpa hay aquí. There are many here with a deep guilt feeling. Y el enemigo te vive atacando tu mente And the enemy is living to attack your mind, para hacerte sentir culpable to make you feel guilty y sucio o sucia. and also dirty. Oh, gloria a Dios. Glory to God. Mire, por algo no siento mandar a pasar aquí a nadie. For a reason, I'm not asking people to join the altar. El que le sirve el zapato, If Se the lo va a shoe poner. fits you, you will put it on. puede ser que nadie sepa que tú abortaste un niño, Maybe people don't know that you aborted a child, pero Dios lo sabe. but God knows. Puede ser que nadie sepa que tú provocaste que se lo sacara, Maybe you are the one that provoked pero to Dios take lo the sabe. child out, but God knows. Te sientes culpable, And you feel guilty. te sientes destruido porque motivaste, You feel destroyed because you motivated that act. pero no está condenada a muerte por eso. But you're not condemned to death Si te because of that. arrepentiste de verdad, If you really repented, Dios te perdonó. God forgave you. Fue un error que cometiste, It was a mistake you made, pero Dios te perdonó. but God forgave you. Cada quien aquí Everybody here, está luchando con cosas, they are fighting with things, con struggling with cosas things, fuertes. strong things. Cierre sus ojos. Close your eyes. Levante su manito derecha al cielo, las Lift dos up manos your como right usted hand quiera. or both hands.
Wow, hay una atmósfera muy fuerte en este There's a lugar. very powerful atmosphere here. Lo mejor que le puede pasar a un hombre o a una mujer es cambiar de dirección. The best thing that can happen to a man and a woman is to change direction. Número uno, reconocer thing que is- falló, Is to recognize that you made a que lo mistake, hizo mal that you made a mistake, y arrepentirse con la intención and then repent with the intention de no volverlo a hacer otra vez. to not repeat it again. En esta mañana, This morning, todo sentido de culpa all guilt feelings se va a ir. will go in Jesus' name. Dios te va a dar paz God's going to give you peace en esa área. in that area. Él te perdonó He forgave you, y tienes que seguir. and you have to move Tú forward. no eres de los que retroceden, You are not the type that shrinks back. tú eres de los que siguen. You are the type that moves forward. Tú no eres de los que se detienen, You are not the type that stops. tú eres de los que se extienden. You are the type that extends yourself. Mantén tus ojos cerrados Keep your eyes closed y ora and pray por ti mismo. for yourself. En este momento tú vas a orar por ti mismo. At this moment, you're going to pray for yourself. Aquí nadie conoce más tu lucha que tú mismo. Nobody knows your struggle better than yourself. No tienes que orar fuerte You don't have to pray too hard porque Él te escucha, because He listens to you. pero ora. But then pray. Si tienes que pedirle perdón, pídele perdón. If you have to ask Him forgiveness, Y si Do te it. algo mal, if you did something wrong, pídele perdón a Dios. ask God to forgive you. Sabe que lo hiciste mal, If you know you made a mistake, nadie te vio, nobody saw you, pero Dios te vio. but God saw you. Pídele perdón. Ask Him forgiveness. Si no ha hecho nada malo, If you didn't do nothing no wrong, pida perdón. don't ask forgiveness. Pero es tiempo But it is time de que seamos sinceros con that Dios. we can be honest with God. Señor, Lord, es que esta mañana this morning te pedimos perdón. we ask you forgiveness Si hemos fallado, where we failed, si hemos pecado, where we sinned. si lo hemos hecho mal, If we did it wrong, te pedimos que nos perdones. we ask you to forgive us. Te pedimos que nos perdones. We ask you to forgive us. Ayúdanos Help us a salir to come out de X situación. of this situation. En el nombre de Jesús, In the name of Jesus, me arrepiento I repent de ese error que cometí. of that error that I made. No lo volveré a hacer. I will not repeat it. Y cuento con tu ayuda And I count on your help para no volverlo a hacer. to not repeat it. En el nombre de Jesús, In the name of Jesus, te pedimos ayuda. we ask you for help. Te pedimos ayuda. We ask you for help. Te pedimos ayuda. We ask you for help. Todo contacto Every contact con espíritu de levianismo with the spirit of se lesbianism rompe en el nombre de Jesús. breaks apart in Jesus' name. Toda relación. Every relationship. Oh, todo contacto Every contact se rompe. breaks apart. Toda Is comunicación destroyed. Every communication se rompe is broken en el nombre de Jesús. in the name of Jesus. Puedo sentir en mi espíritu I can feel in my spirit alguien que está siendo zarandeado. somebody Alguien que está siendo zarandeado somebody is being shaken con espíritu de levianismo. with a spirit Oh, of lesbianism. Dios mío, Padre. Se está sintiendo que la persona que más confianza tiene es ella. If you feel like you Cow, trust that cow, person cow. more, El Señor te dice detente. then the Lord says stop. Corta esa comunicación. Caught with that communication. Detente. Stop. Tiene que seguir a lo que queda hacia adelante. You need to move forward to that which is in Rompe front con of you. eso. Destroy that. Stop that. En el nombre de Jesús. Break that association in En the el name of nombre de Jesus. Jesús. In the name of Jesus. En el nombre de In Jesús. the name of Jesus. Tu mejor amiga no es ella. Your best friend is not Tu her. mejor amigo es el Espíritu Santo de Your Dios. best friend is the Holy Spirit of God. Aleluya. Vamos, levante su Aleluya. manito al cielo ahí. Lift up your hands. Wow, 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 wow. wow. Urrabacatarabasoya. Esta iglesia está en tus manos, Señor. This church is in your hands, Lord. Ahora, Now, después de un arrepentimiento After- general y global, after a repentance that is global in general,
Necesitamos nueva fuerza. We need renewed strength. Necesitamos nueva fuerza. We need renewed strength. Fuerza para luchar por nuestra generación. Strength to fight for our generations. Fuerza para poder seguir hacia adelante. Strength to keep moving forward. Fuerza para poder extenderme. To stretch myself forward. El Señor está fortaleciendo en esta mañana. The Lord is strengthening El this Señor morning. está fortaleciendo en esta mañana. He is renewing strength this morning. A partir de hoy, From today on, from today on, te vas a sorprender you are going to be con el surprised nivel de fortaleza espiritual by the strength, the spiritual que strength vas a recibir. that you will receive. Dios te fortalece. God's gonna strengthen Dios te you. da nueva fuerza. He is renewing your strength. Hay alguien aquí que está siendo fortalecido. Is somebody here that's being strengthened? Hay alguien aquí que está recibiendo nueva fuerza. Are there people here receiving renewed En el strength? nombre de Jesús de In the name of Nazaret. Jesus, then En Jesus el of nombre de Nazareth. Jesús de Nazaret. In the name of Jesus of Yo Nazareth, veo cadenas romper. I see chains being broken. Yo veo cadenas romper. I see chains being broken. Yo veo cadenas I romper. see chains being En broken. el nombre de Jesús. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. In the name of Agárrala ahí. Jesus. Yo quiero mujeres Hold al lado her. mío también. Mujeres want- al lado mío también. I want women alongside no me. solo quiero verlo a él. Quiero Not mujeres only al lado mío him, but I también. want to see women helping me Aleluya. also alongside En me. el nombre de Jesús. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Cadenas son rotas. Every En el chain nombre de Jesús. broken in the name of Jesus. En el nombre de Jesús. In the name of Hambre, Jesus. sed Thirst, de buscar tu hunger, rostro, to look for de your buscar tu face, presencia, your de presence, hacer tu perfecta voluntad. to do your perfect will. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Entra en una nueva dimensión de oración y búsqueda A new dimension of y prayer obediencia and to a tu seeking the palabra, Lord and Señor, obedience of your word, y a la Lord. iglesia y a los pastores. And the church, also the En el pastors. nombre de Jesús, In the name of Jesus. por el poder de la palabra. By the power of the word of God. Dios te da paz God gives you peace en medio de tu tormenta. in the midst of your Dios storm. te da paz He's going to give you en peace medio de tu tormenta. in the midst of your storm. Abre su entendimiento Open her understanding para que pueda ver so she can see lo que no ha podido ver. that which she was not able to Toma see. dominio y control Take control de sus pensamientos, of his thinking, de su entrada. of de his su salida. entering and also coming Toma out. dominio y control Take control, de Lord, sus sueños of his en el dreams nombre de Jesús. in the name of Jesus. La obra que comenzaste, The good work you started, Lord, termínala en Él, Señor. continue and finish it in Termínala him. en Él, Señor. Finish it in him, Que Lord. Él puede echar raíces. That he can Que Él puede echar raíces throw down roots en el nombre de Jesús. in the name of Jesus. Escuche bien, Dios está obrando fuertemente. Listen good. God is Dios doing a está good work, obrando fuertemente. a deep work right here. Dios te da nueva, cierra tus ojos. Dios te da nueva fuerza. Close your eyes. Cierra He's tus strengthening ojos. you. Close your eyes. Dios te da nueva fuerza. He is strengthening you. Dios te da nueva fuerza. He's going to give you new strength. Dios te hace echar raíces. He's going to give you roots. Toma dominio y control de su mente. Take control of his mind. Dominio propio. Dominio propio. Self-control. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Mira el potencial Look at his que tú has potential puesto en Él that you have placed in para him ganar almas. to win souls. Ayúdalo, Dios, Help him, Lord, a poder ejercer con sabiduría to execute with el wisdom, la agilidad que with tú le has dado a agility, Él. with the agility you gave him. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Hay una unción muy poderosa There's aquí. a very powerful anointing Hay una here. unción muy poderosa aquí. There's a powerful anointing right Hay una here. unción muy poderosa aquí. There's a powerful anointing right Hay here. una unción muy poderosa aquí. There's a powerful anointing here.
Thank you, Jesus. Oh, qué unción, qué unción, qué Oh, unción. what an qué unción, anointing. Qué unción, What an anointing. qué unción, qué unción, qué unción, qué What an unción. anointing. Yo puedo ver en el espíritu cadenas romper. I can see how the Spirit of God is breaking Yo chains. puedo ver en el espíritu cadenas romper. I can see the Lord breaking chains. Cadenas romper. I see chains being broken. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Nombre de Jesús. In the name of Jesus. Paz. Peace. Libre de toda opresión. Free. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Toda carga se va. Every Toda carga burden se va. must go. Is Toda going. carga se va. Every burden is going. Y se reviste un manto de humildad. And a humble mantle En is el coming nombre over de you. Jesús. In Jesus' name. En el nombre de In the Jesús. name of Jesus. Nueva fuerza. Renewed strength. Nueva fuerza. Renewed strength. Solo no podemos. Alone we cannot. Te necesitamos a ti, Señor. We need you, Lord. Te necesitamos a We ti. need you, Lord. Cierre sus ojos. Close your eyes. Te necesitamos a ti. We need you, Lord. Su vida está en tus manos. Her life is in your hands. Su familia está en tus Her manos. family is Señor. in your hands. Sus peticiones están en tus Her manos. petitions are in your hands. Ayúdala, Padre. Help her, Lord. Ella necesita de tu ayuda. She needs your help, Lord. Ella tiene que entender que tú eres su socorro. She needs to understand that you are her help. Tu socorro viene de Jehová. Él es tu ayudador. He is the one that will help you. Oye, Él es tu ayudador. He will help you. Él te va a ayudar. He is going to help you. Él no te va a dejar sola. You will not be left alone. No te va a dejar sola, te He va a will ayudar. not leave you alone. He's going to help you. Ushabarabakaya. De esta tú vas a salir. From this situation, you Tú will vas a come out. salir de esa. You are going to come out of this No es situation. verdad que te vas a quedar ahí. It's not true that you will stay behind. Dios te va a ayudar a salir. God's going to help you come Y out. cuando Él te saque, When He takes you out, dale la gloria a Dios. give God the glory. Dale la fue Dios. Because it Él va a was usar God. medios para sacarte. He's going to use resources Él to take moverá you la out. ficha, He's going to move things. pero la gloria será de Dios. But the glory is His. De esta tú vas a salir. You are Vas a salir. from this situation Vas you a will come salir. out. You're Vas going a to come salir. out. Vas a salir. You will come out. Vas a salir. You Vas a will salir. come out. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Por el poder de la palabra. By the power of the Word of Por God. el poder de la palabra. By the power of the Word of God. Gracias, Señor. Thank por you, su vida. Lord, for her life. Gracias, Señor, por su vida. Thank you for her life. Gracias, Señor. Thank you, Lord. Gracias por la gran obra. Thank you for the good Por el work. poder de la palabra. By the Word, Por el poder de la by the palabra. power of your Word.
de lo que tú me has dado, of what you have given me. yo te pido que tú le des. I ask you to give him. De lo que tú me has dado, Of which you have given me, yo te pido que tú le I des. ask you to give him. Yo no tengo ni plata ni oro, I don't have silver nor gold, pero lo que yo tengo, but what I have, te doy. I give you. Hambre de Dios, Hunger of God, tiempo de oración, time of prayer, hambre por su presencia, hunger for his presence, hambre por ser usado por Dios. hunger to be used by God. Hay un apetito que nace en el día de hoy. There is a new appetite being Nace born en el día de today. hoy. It's A being partir born de hoy. today. From today on, Entra en una nueva dimensión. you are entering a new La dimension. Biblia dice The Bible says, que el que busca halla, the one that seeks que el que finds, pide se le dará. the one that asks will get. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. In the name of En Jesus. el nombre de Jesús. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. In the name of Levante Jesus. su manito al cielo ahí. Lift your hands. Levante su Lift up manito your al hands. cielo. Lift up your hands. Y dele gracias a Dios. And give God thanks. Dele gracias a Dios. Give God thanks. Dele gracias a Dios. Give God thanks. Dele gracias a Dios. Give God thanks. Hay un nivel There's a new level donde ya no se le pide, that we don't ask Him se le anymore. da gracia. It's Hay given un you by nivel grace. donde ya no se le pide, We don't se ask le da Him anymore. gracia. We Se le just da give Him gracia. thanks. We just thank Him. Dios, don't Moisés ask le dijo a anymore. Dios, ¿qué vamos a hacer? Moses asked the Lord, he said, what Y are we Dios le going to dijo, do? And God "Marcha. said, just move forward. Usa lo que tienes en las manos. Use what you have in your hands. Dale gracias a Dios. Just give Him thanks. Gracias por lo que tú tienes Give Him thanks for what you have, y gracias por lo que viene de camino. and give Him thanks for what's coming Gracias along por your lo way. que tú tienes Give Him thanks for what you y have, gracias por lo que viene de camino. and give Him thanks for what's coming on Aunque your no way. tengo el milagro todavía, Even though I don't have the miracle, pero sigo creyendo. I keep Sigo believing. creyendo. I keep believing. Sigo creyendo. I keep believing. Dele gracias a Dios. Give God thanks. La gracia es una actitud de fe. That giving thanks is La an gracia attitude of es una faith. actitud de fe. Giving thanks is an attitude of faith. La gracia es una actitud de fe. Giving thanks is an attitude of En faith. el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Amén Amen. y amén. Quede separado. así. Amen. Quede Just stay separado. standing for a minute. Dios me sorprendió una vez más. You know, the Lord surprised me once again. Ninguno de ustedes None of you se imagina imagine lo que Dios hizo aquí en este día. what God did today here. Hay testimonio que muchos de ustedes lo van a contar. There are many testimonies that many of you will No, no, tell. no me aplauda todavía. No, no, Don't, no me don't give aplauda, no me applause aplauda. yet. Escuche bien, escuche ahora. Listen right now. Hay testimonio que muchos de ustedes lo van There a are contar testimonies you're going to be telling de lo que pasó hoy. because of what happened today. Hay testimonio There are testimonies que no se pueden contar. that you cannot tell. Y escúcheme bien, Listen, le voy a enseñar algo. I'm going to teach you Yo something. tengo 45 años dentro de una iglesia. I have 45 years in a church. Yo nací en una iglesia. I was born in a church. Yo no lo sé todo, I don't know everything. pero lo que he visto debajo del sol. But what I've seen under the sun, Hay cosas que pasaron aquí hoy. the things that took place here today, Repito que muchos de ustedes lo van a testificar. I repeat, you will testify about it. Hay otras cosas But there are other things que fueron tan profundas that they were so deep que ni testificarse públicamente pueden. that you cannot publicly testify about it. Porque no todos estamos preparados para recibir un testimonio de esa manera. Because not all of us are prepared to receive a testimony of Número that tres. magnitude. And three, Hay cosas que That en un things. futuro in a future, sí usted puede testificar. you will be able to testify about. Y hay otras que sí usted se la va a testificar And other things that if you testify, a alguien que pasó lo mismo que por el cual Dios lo libertó a usted. that of people that went through what you went through and you were set free of it. ¿Me entendió? You understand me? Una persona A person que mató a uno that killed another one no puede pararse al otro día y decir, cannot stand me in the arrepentí, following maté a day. uno I repented because I killed somebody. en tal año. It's in the years. Eso tiene su tiempo That has its time de to tell, testificar. to testify, yes. ¿Me están escuchando? Do you understand? Le estoy poniendo un ejemplo. I'm just Un giving you ejemplo estoy poniendo. an example. It's not like it is the ¿Qué reality. quiero dejarle dicho con esto? What am I trying to tell you? Que lo que se ha roto aquí
that which was broken here today, provoca avivamiento. it provokes revival. Porque hay gente que no trabajaba ni se involucraba Because there were people that were not working and they were not por los participating sentimientos de culpa que todavía cargaban. because of the guilt feelings that they were carrying around. Hay cosas muy grandes aquí dentro de ustedes. Puedo sentir en el espíritu y no That, estoy inventando. big, great things that are here in your hearts. Que a And I'm partir not de hoy, inventing that from today. Te vas a sentir libre. You are going to be set te free, vas a feel sentir free, bien. and you're going to feel good about it. Como le dije, hay cosas que Like I no se told you. cuentan y nadie la ha contado aquí. There are things that you cannot tell and nobody knows about here Y en today. el día de hoy, And today, Dios te libertó. God set you free of it. Esta tarde seguimos We will continue this evening. a las 6 de la tarde. 6 p.m. we are here. Va a abrir el hijo mío My son will open up, y si hay que revelar y si hay que relevarlo, and if I need to help him, yo tendré el bate en la mano I will have the bat in my hands o la pelota de fútbol ahí preparada. or the football in my hands. Así que yo creo So I believe que lo de esta tarde va a ser mayor que lo de ahora. that this evening is going to be bigger than now. Escuche esto. Listen to this. Mañana en la noche, a las 7:30, 7:30. Mañana a Tomorrow, las 7:30. 7:30, abrimos un extra, como dijo el pastor. we are having an extra. Desafío financiero en el siglo XXI. Financial challenges in the 21st century. Can we have the graphic art? Una palabra y una enseñanza que Dios puso en mi corazón This is a word that God laid on my heart para empresarios, for business people, aquellos que sueñan ser empresarios, those that dream about becoming a business people, aquellos que estudiaron, those that studied, el que no estudió, those that also did not study, pero que va a tener una visión de águila. but you're going to have a eagle vision. Si usted guarda lo que va a aprender mañana, If you keep what you're going to learn tomorrow, todo su entorno va a comenzar a cambiar. everything around you, your surroundings Escuche will esto. change. Quizá Listen, usted sea próspero en su negocio, maybe you are prospering in your business, muy próspero, very prosperous, pero hay profundidades que usted no la sabe. but there are depths of things that you don't know No about. crea que se lo sabe todo. Don't think you know it all. Escuche esto. Listen to this. Esta palabra de mañana, The word of tomorrow, desafío financiero del siglo XXI, financial challenges in the 21st century, es poderoso. it's powerful. Y quiero compartir esta enseñanza con usted mañana a las 7:30. And I want to share this teaching with you tomorrow at No se 7:30. quede. Mañana a las 7:30 ahí cerramos. 7:30 is where we finish tomorrow. Esta tarde traiga a alguien, invite a alguien. Invite somebody this evening. ¿Quién Bring lo them to ¿quién lo church. invitó a usted? Who invited you? Nadie lo invitó. Piero. Usted, Piero. Yeah, correct. Piero, Piero, aunque no predicó, even though he did not pero preach, contribuyó para que él sea salvo. but he contributed that he came here and got his salvation. Hay gente que quiere que Dios salve su familia, Some people here, you want pero your no family lo to trae. you want your family to Yo come vi to que Christ, but Piero, you don't bring ahí them. habían dos y se fue uno, Yeah, Piero brought two, but pero one uno left. se quedó. But one stayed behind. Traiga a alguien esta tarde a las 6. Bring somebody this evening. Nos vemos ahorita, el pastor con nosotros. We will talk later. Amen. Gracias. Wow. Ask my wife to help me with translation. What a powerful time in the Lord. Amen. Qué Momento tiempo. más poderoso en el Señor, amén. So we will continue this evening, Seguiremos en esta tarde and I want to highlight again, invite somebody. y quiero decirles una vez más, I inviten a wonder alguien. why we don't do that. Yo me pregunto, ¿y por qué no lo hacen? He said something important just now. Él dijo algo muy We want our importante hace family rato. members to come to the Lord, but we don't invite them. Queremos que nuestras How does familias that lleguen work? a los pies de Cristo, pero no los invitamos. I believe we are getting powerful ministry here. Yo creo que aquí se le da un ministerio poderoso, consiguen This un is ministerio deeper poderoso. ministry than the usual ministry. Este es más profundo que lo normal. Okay? What happened today, he's right. This is profound. Lo que pasó hoy, él tiene razón. Fue And a lot of us, profundo. we are stuck because of Muchos de guilt nosotros feelings. estamos pegados por sentimientos de culpabilidad. And indeed, God broke that thing apart. Y Dios lo rompió. And we will know, we will feel it. Lo So something has sabremos, been lo happening all these sentiremos. days.
Algo in ha church. estado Amen. pasando todos The Holy estos días en Spirit la is moving. iglesia. El Espíritu Santo se está moviendo. So come this evening O sea, vengan en esta tarde and tomorrow as well. y mañana también. Times such as this, Momentos como estos, make time to invest in your spiritual life. haz tiempo para que tú puedas invertir And en tu vida invite espiritual. somebody. Y invita a There are alguien. people in your surroundings that need this. Hay personas en tu alrededor que necesitan de esto. Okay? Be a revivalist. Sea uno que trae avivamiento. Amen. Invite them. You never know. Invítales. Maybe porque God nunca already lo worked sabes. in their hearts. Quizás Dios ya Your trabajó invitation is what's missing. en su corazón y solamente falta tu invitación. Let's make it a normal practice to invite people. Vamos a hacerlo algo normal, una práctica normal de invitar a alguien And siempre. let it in the hands of God to do the work in their hearts. Y déjalo en las manos del Señor para obrar en su corazón. Unless you are ashamed of the gospel and you are ashamed of the church. O quizás tienes vergüenza del evangelio de la iglesia, quién sabe. Okay? I hope that's not the Y case. yo espero que eso no sea el caso. Take courage Toma coraje and invite somebody. e invita a alguien. All they can tell you are a couple of things. Todo lo que te pueden decir son algunas cositas. Yes. ¿Sí? No, No. and maybe another day. O quizás otro día. Will that hurt you? ¿Eso te hará daño? I don't think so. Yo no lo creo. So have faith Entonces tenga fe to expect a yes. para esperar el I will sí. be here. Yo I'm gonna vendré come with contigo. you. Vendré contigo. Amen. Amén. Glory to God. Let's close. Vamos a cerrar. Father, we thank you. Padre, te damos We bless gracias you. y te bendecimos. And everything we've received so far, Y todo que hemos recibido hasta hoy, we thank you for it. te damos gracias por ello. And we Señor. anticipate also Y anticipamos también, what Señor, is left to come. lo que todavía falta So por we venir. bless the service this evening and we bless the service bendecimos el tomorrow as servicio well. Esta noche y mañana As we también. leave this place of Y worship, según vayamos de este lugar de adoración, Señor, protect us protéjanos and bring us back y tráiganos de without vuelta, incident and sin accident. incidentes In ni the name of accidentes, Jesus. en el nombre de Jesús. Thank you again, Father. Gracias una vez más. Amen Padre. and amen. Amén y We'll see you amén. tonight. Los vemos esta noche. God bless you. Dios te bendiga.